Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Ya Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tak urmoh lah cerita lôn lah. Na catatan-catatan kali lôn catat. Rom cok tami. Oh, neupeue nyoe. Talaén dan dam trok tak bro. Eta duek nampu. Ha, rom cok tami. Kan lôn na catatan peureulèe neuk peugah, ka lôn tuléh-tuléh dum. Dan uroe nyoe sambungan daripada pilar yang kedua daripada Tarikah Al-Ba'lawi, yaitu pilar amal. Karena Tarikah Al-Ba'lawi na peuet boh pilar, ilmu, amal, khuf, war'a, dan ikhlas. Nah. Jadi, dari pilar yang kedua, amal, na beberapa pembahasan ataupun kajian. Yang kajian yang keulhèe ataupun pasal yang ketiga tentang ahammiyah ibadah wa fadliha, pentingnya ibadat dan keutamaan ibadat. Ahammiyah nyan nyoe bahasa keren jih urgen, urgensi. Urgensi apa? Urgensinya ibadat, kepentingan ibadat. Urgen nyan kepentingan yang mendesak, harus segera. Hai buet mandum penting, tapi jeuet tunda-tunda. Nyan ibadat nyan leupah tunda. Nyoe suboh nyoe beulaku teungeut that tunda, nyoe boh 10 nyoe han jeuet jih. Ha. Jadi kebutuhan yang harus segera terlaksanakan. Ya, kheun ahammiyah. Ha, jadi kena jelaskan tentang di mana letak ahammiyah ibadat wa fadliha, dan keutamaannya ibadat. Qala Ta'ala, berfirmanlah Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali untuk menyembah-Ku, kata Allah. Jadi, nan jelas bahwa tujuan daripada penciptaan manusia, hikmat daripada penciptaan manusia dan jin adalah karena untuk berprofesi sebagai abdun ataupun hamba. Tapi inoe hana kembali manfaat kepada Allah. Maka hana tajak peugah nyan ghardun, gharad. Sabab Allah hana gharad sapeue dalam setiap perbuatan dan penciptaan Allah, sunyi daripada gharad, sunyi daripada maksud yang kembali ke manfaat kepada diri Allah. Kemudian toh dalil-dalil yang lain bahwa abdun, ibadat adalah satu hal yang penting. Zakarallahu ta'ala fi hadzil ayati syarifah, menyebut oleh Allah Ta'ala dalam ini ayat yang mulia, annahu ma khalaqal khalqa illa li ibadatih. Bahwasanya Allah tidak menciptakan akan hamba kecuali untuk ibadatnya Allah dan untuk taatnya Allah. Jadi dalam ayat tersebut jelas bahwa tujuan, tujuan lé takheun bahasa tanyoe, tapi kon tujuan lam arti kata yang kembali manfaat kepada Allah. Nanti minta kheun nikmat. Ha, sulak susah untuk dipahami tujuan dilée. Tujuan untuk geucipta tanyoe lé Allah, si untuk berprofesi sebagai ureuëng yang ibadat kepada Allah dan taat kepada Allah. Di hana tujuan yang lain. Kon geucipta tanyoe untuk keu peupunoh donya mantong. Ha. Na ladôm jih na asai ka punoh. Keunan meusti lagée tapeugét peue nan nyoe. Tapeugét taman. Peugét taman ladôm bungong, takalon meunoe dah lah asai ka teutôp lam tô naleueng. Ha, keunan meunan. Tanyoe geupeugah lé Allah nyoe kon keu untuk sumak lam donya mantong, kon nyan. Na tujuan, ada ureuëng pike keu untuk sumak lam donya mantong, hana tugaih sapeue gobnyan. Jadi geupeugah tanyoe lé Allah tujuan untuk ibadat dan taat kepada Allah. Jelas dalam ayat di ateueh menunjukkan demikian. Qala ba'dul arifin, kheun sebahagian ureuëng arif, "Fa jami'ul khalqi barruhum wa fajiruhum wa mu'minuhum wa kafiruhum ma khalaqahumullah illa li ibadah." Seluruh makhluk, barruhum, yang baik dari mereka, fajiruhum, yang jahat berbuat fasik dari mereka, mu'minuhum, yang beriman dari mereka, kafiruhum, yang kafir dari mereka, ma khalaqahumullah illa lil ibadah. Mereka tidak diciptakan semua melainkan untuk tujuan ibadat. Boh ureuëng brok, boh ureuëng jroh, boh ureuëng mukmin, boh ureuëng kafé, boh ureuëng meutuwah, boh ureuëng paléh, banmandum geupeugét lé Allah tujuan untuk ibadat. Ma nyang ma'bud beda sagai. Ha. Peue nyang ma'bud Allah, peue nyang ma'bud harta, peue nyang ma'bud dunia, peue nyang ma'bud wanita. Ha. Harta, tahta, dunia, wanita. Jadi, ma'bud nyang beda, tujuan mandum untuk ibadat. Ureuëng nyang laloe ngon harta, ti ma'bud geuh nyan harta, sabab man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu. Soe nyang cinta keu sesuatu, jih hamba sesuatu nyan. Brat that cinta keu moto, hamba moto. Terikat deungon moto, tawoe hék-hék malam, poh 2 malam, han teungeut meunyoe gohlom ta-arah jih. Ta-arah ilée. Lé peugah gob meudarah malam, hana tho ie, meugeuratan, idong ie lam nyan lheueh tarah, jak ba lom ék samalanga. Mangat leungoe moto, mangat itreun ie nyang meukumat lam lungkik bunoe. Ha, trok keunan. Ha. Poh 3 barô meupat, suboh ie beudôh. Man suboh poh 10. Ha, nyoe moto mati-matian, poh 2 dah tem rah, kana meuhai that bak tabloe. Ha, jadi nyan keuh nyang abdun moto teuh, hamba moto. Fa man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu. Nyan garéh jih. Maka jih soe mantong, Allah geucipta tanyoe manusia nyoe tujuan untuk menghambakan diri. Man keu soe tahambakan diri nyan nyang beda. Jadi tanyoe abid, ma'bud beda. Ha, maka meunyoe taibadat keu Allah, Abdullah. Oh, taibadat keu harta, Abdul Mal tanyoe. Ibadat keu ureuëng inong, Abdun Nisa arti. Ha. Hana ureuëng boh nan, na ureuëng boh nan ni Abdun Nisa, Abdul Mar'ah, ha? Abdul Mal, Abdul Jah. Ha, hai bebok nyan. Ha, jadi tujuan geucipta makhluk, boh nyang brok, boh nyang jroh, boh nyang meuiman, boh nyang kafé, banmandum tujuan adalah untuk beribadat. Ha, ma khalaqahumullah illa lil ibadah. Fa kulluhum ya'budun. Maka seluruh mereka itu beribadat. Lakin al-mu'minun ya'budunar Rahman, wal kuffar ya'buduna syaitan. Orang-orang beriman beribadat akan Tuhan yang Maha Rahman. Orang-orang kafir beribadat akan syaitan. Jareueng na peugah meunoe teumpat laén. Falladzina ya'budunar Rahman hum ahlul jannah. Mereka yang beribadat akan Tuhan yang Maha Rahman, itulah penghuni surga. Walladzina ya'buduna syaitan hum ahlun nar. Dan orang-orang yang beribadat akan syaitan, mereka adalah penghuni neraka. Maka fabihadzal makna kulluhum fi ibadatin. Nyoe nan takalon makna tok secara lughah, baik takalon kepada ibadat nyan bihaqqin atau kon bihaqqin, berarti banmandum makhluk nyoe dalam ibadat. Nyoe hana cerita bihak ngon kon bihak. Yang penting lam ibadat lé, ibadat secara harfiah, secara lughawiyah. Ada ureuëng seumah patong kan ibadat nyan. Ha, ureuëng seumah moto, ureuëng seumah harta, ibadat cit. Baik takalon kepada bihaqqin ngon kon bihaqqin, nyan maksud wa bihadzal makna kulluhum fi ibadatin. Wa qila lahu hal tusamma ibadatan? Ka ditanyakan baginya, baginya sebahagian ureuëng arif, adakah dinamakan akan ibadat, akan amal seluruh kekufuran dan kesesatan? Peue jeuet takheun ibadat buet nyang ka jeulaih sesat? Peue jeuet takheun ibadat buet nyang ka jeulaih kufur dalam perbuatan tersebut? Fa ajaba, maka geujawab lé sebahagian ureuëng arif, "Na'am." Ya, memang bisa dinamakan ibadat. Nah, walidzalik, alasan logis jih, logika jih, karena itu, yaqulu ahlul ilmi, berkata oleh ahlul ilmi, oleh orang-orang berilmu, at-talabbus bi ibadatin fasidah haram. Talabbus berpakaian dengan ibadat yang rusak. Talabbus berarti geutanyoe membiarkan, tabiarkan geutanyoe dalam keadaan terikat dengan ibadat yang fasid. Geukheun talabbus, pakaian kan meukumat bak tuboh. Ha, terikat ngon buet teuh. Ibadat nyang fasid terikat bak buet tanyoe. Nyan huköm jih haram. Geukheun jih ibadat. Padahai fasid, hana sah. Tapi ibadat jih geukheun. Ha. Inan bukti, berarti ada amal kufur dan amal dalal, na geukheun cit dengan ibadat, tapi kon ibadat yang sahihah. Sammauha ibadatan, menamai oleh mereka itu akannya ibadat fasid, akan ibadat walau kanat haraman, meskipun ada ianya ibadat fasid tersebut, itu hukumnya haram. Kama yuqalu ar-rizqu ma yanfa' walau kana haraman. Bagaimana dinamakan rezeki sesuatu yang bermanfaat meskipun ada ia itu haram. Jadi bandingan jih, rezeki ka tahareuem kheun cit. Jai that rezeki bang nyan kan. Ada ata sabu. Ha, le that rezeki cit. That jai rezeki jih. Ha. That gét itong rezeki kan. Rezeki cit man. Ada nama yang manfaat kan rezeki. Hai péng bah hana manfaat, jeuet geubloe makanan, jeuet geubloe pakaian, jeuet geubloe kenderaan, peugöt rumoh. Ata sagoe na rumoh, Bireuen na saboh, Banda na saboh, Medan na saboh, Meulaboh di na saboh. Meukalon rumoh ka peureulèe asoe rumoh lom ka. Mungken bukan rumoh na asoe jaga rumoh, dia peureulèe asoe rumoh, asoe rumoh pih le. Ha, that jai rezeki. Ha. Teunama nyang manfaat rezeki, rezeki mandum, walau kana haraman. Rezeki cit meunan. Maka jih deh, lam doa kan rizqan thayyiban mubarakan fih, ha. Meunyoe sangkira rezeki nyan keu ata nyang gèt-gèt, nyang baik-baik, nyang beureukat mantong, keupeue geukait lom. Ha, ina panyang mantong di dalam doa, trép that bak geupreh amin lé ureueng likot, ha. Di doa paneuk-paneuk lé ureueng likot, amin, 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 nyesaat. Nyang hana di dalam doa tanyoe ka tuwoe, ha. Ke tuwoe ureueng likot bak kheun amin, bayan-bayan that doa. Oh, kalau. Qala Ibrahim Al-Khawas, berkatalah Ibrahim Al-Khawas, nyang ka muphom lé, meunoe teungoh geuhu lé, teungoh geupeugèt, peurokon pembahasan lé Teungku Musanneh, berarti secara umum ibadat nyoe mencakup kepada yang sesat, mencakup kepada kekufuran, dan mencakup kepada yang fasik dan yang hareuem. Dari inan baru geugaréh teut kesimpulan bahwa tujuan penciptaan tanyoe sebenarnya untuk ibadat. Taakui hana taakui, mamandum ureueng berkecimpung ngon ibadat. Ya kan? Meskipun ureueng nyan mengklaim diri ateis, ureueng ateis tiep uroe berkecimpung ibadat. Ha, ibadat keu harta. Na ureueng ateis nyang ibadat lam bisnis. Na, ilôn karena lôn ateis, nanti lôn hana bisnis, karena lôn ateis hana pajoh bu, karena lôn ateis hana mita péng, karena lôn ateis hana galak keu ureueng inong, karena lôn ateis hana galak keu harta. Hana, malah leubeh teuga ureueng nyan, leubeh teuga ureueng komunis kejar dunia, leubeh teuga ureueng komunis kejar harta benda dunia, ingin menguasai dunia awaknyan tu. Nyang na membuktikan bahwa awaknyan sedang beribadat cit. Hai kiban ibadat itu mah, taleueng peugah meunoe itu, "Man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu." Jadi, diakui hana diakui, sebenarnya manusia nyoe berada dalam ibadat. Mandum teungoh beribadat. Ha, cuman nyang makbud batra. Nyang makbud syaitan, nyang makbud harta, nyang makbud tahta, nyang makbud wanita. Ha. Qala Ibrahim Al-Khawas, berkatalah Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawas nyoe wafeuet thon 291 Hijriah. Jih na dua Ibrahim Al-Khawas, singoh bèk teungdi baca-baca lam kitab, bèk peue kheun iltibas, bèk meugapu. Na Ibrahim Al-Khawas, Ibrahim bin Ahmad Abu Ishaq Al-Khawas, nyan Az-Zahid As-Sufi. Nyang keu nyoe teungoh tabaca nyoe. Na saboh teut Ibrahim bin Muhammad Al-Khawas. Ibrahim bin Muhammad saboh ngon Ibrahim bin Ahmad saboh. Ibrahim bin Muhammad Al-Khawas nyan peurawi hadis palsu. Takot enteuk na neupeurokheun neurumpok dalam kitab, pulong kitab-kitab awak Wahabi bacut neukai peugah nyan hadis nyan maudhu' karena na peurawi jih Ibrahim Al-Khawas. Nyan kon Ibrahim Khawas nyan maksud jih. Ibrahim bin Muhammad Al-Khawas nyan peurawi hadis palsu, hadis maudhu'. Nyan Ibrahim bin Ahmad Abu Ishaq Al-Khawas, biasa meunyoe lam kitab-kitab geukait deungon As-Sufi. As-Sufi atau Az-Zahid. Ibrahim Khawas As-Sufi atau Ibrahim Khawas Az-Zahid. Ibrahim Al-Khawas nyoe salah saboh lagu-lagu gobnyan nyang keu lagu Dawaul Kalbi, obat hati nah. Ha. Obat hati yang pernah dipopulerkan oleh Upik tahun 90-an, nyan meunyoe di Indonesia memang bak masyarakat terkenal nyan lagu dari Wali Songo. Ha. Karena memang yang lantunkan di Jawa jameun Wali Songo. Padahal pencipta asli kan Wali Songo, Ibrahim Al-Khawas, abad ke-3 Hijriah, Wali Songo ban mantong. Ha, di yang pemilik asli lagu Obat Ati, nyang keu Ibrahim Al-Khawas. Dawaul Kalbi khamsatu asya, qiraatul Quran bitadabbur, khalaul butni, qiyamul lail, wa tadharru anis sahur, mujalasatus salihin. Nah, obat ati, tombo ati ada lima nah. Ha, nah, najib lagu nyan. Ha, kau baca Quran, ha, dengan maknanya, ha, khalaul butni, khalauan kosong perut, makna jih puasa. Ha, puasa bak watèe uroe, alian qiyamul lail, peudong malam, tadharru anis sahur, Merendah diri berdoa, memohon kepada Allah bak watée sepertiga malam yang terakhir, dan mujalasatus salihin. Bergaul dengan orang-orang yang saleh. Nyan obat até. Meunyoe tanyoe até hana beutôi lé, peubuet limong peukara nyan nyang geupeugah lé Ibrahim Al-Khawas, insya Allah até tanyoe akan terarah, akan terbuka menerima hidayah dan menerima ajakan-ajakan untuk berbuat baik atau beribadat. Maka geupeugah lé Syekh Buti deh, suhbatus salihin bawabatul wusul ilallah. Suhbatus salihin, bergaul, bersahabat dengan orang-orang saleh, bawabah al-wusul ilallah, pintu untuk sampai kepada Allah. Ha. Tanyoe han galak ngon ibadat mita meungon ngon peureuté abra'u-abra'u seupôt. Abra'u-abra'u seupôt kan bahasa Aceh. Alah, nampung nyoe, wa ma adraka abra'u-abra'u seupôt. Ha, betul. Pokok jih na lam bahasa tanyoe, ureueng hana peurumoh sapu, na seumayang tan sapu hana lagée harlan-harlan meunan. Nyan meunyoe ngon nyan ngon teuk, tameuduek-duek, si hana seumangat untuk taibadat nyan. Tak seumayang, seumayang peureulée meukeuleuh mantong. Jimeungon mujalasah ngon salihin, suhbah ngon salihin, baca kisah-kisah ureueng-ureueng saleh, baca riwayat-riwayat udeb ureueng-ureueng nyang para wali, para salihin dan ahli-ahli ibadat, nyang akan memotivasi tanyoe untuk beribadat. Kemudian na syair gobnyan lom nyang laén, kon syair, kata-kata mutiara nyan, "Man lam yasbir lam yazfar." Ureueng nyang tidak bersabar tidak akan meraih keuntungan. "Man lam tabkid dunya alaih lam tadhhak akhiratu alaihi." Ureueng nyang tidak ditangisi dunia di atasnya tidak akan diketawa akhirat ilaihi, kepadanya. Artinya, tidak pernah sengsara dalam hidup di dunia, di akhirat tidak akan bahagia. Nyan maksud daripada Ibrahim Al-Khawas. Gobnyan saboh masa ngon Zinnun Al-Misri. Ka, peue atra geupeugah lé Ibrahim Al-Khawas, semoga Allah merahmatinya, "Al-ilmu kulluhu fi kalimatain." Ilmu seluruhnya berada dalam dua boh kalimat. Ha. Jadi, ka hék tabeuet, 10 thon tabeuet, ka 15 thon tabeuet, kesimpulan ileumèe dua boh kalimat sagai. Adak tateupeue dua boh kalimat nyan kan bèk peue kan. Bèk tabeuet tiep-tiep that deh, ya. Dua boh kalimat nyan tamulang-mulang, ha. Ha. Lagèe geupeugah lé Imam Syafi'i, geubeurgaul seukian lama ngon ulama sufi, dua boh kalimat sagai nyang geucok lé Imam Syafi'i, nyang ata nyan jeuet keu peudoman udeb. Peurtama, "Al-waqtu kas-saif, illam taqta'hu qata'aka." Nyang keudua, "An-nafsu illam tusyghilhu syagalatka." Illam tasyghalhu, nyan na dua boh loghat jih, tasyghalhu jeuet, tusyghilhu jeuet, syagalatka. Nyan dua boh nyang geucok faedah istifadah lé Imam Syafi'i daripada kalangan sufi. Nyang lagèe nyan cit. Nyang berarti, dua boh kalimat ileumèe teusimpan, yaitu yang pertama, "La tatakallaf ma kufita, wa la tudhayyi' ma ustukfita." Ha, ha. "La tatakallaf ma kufita." Kifayah, kifayah, kecukupan atau kebutuhan. "La tatakallaf," jangan kamu memaksakan diri, beubrat-brat droe. "Ma kufita," barang yang telah ditanggungkan akan kamu. Ata nyang ka geutanggong, bèk tapeubrat-brat droe lé bak ata nyang ka geutanggong lé Allah. Jangan paksa diri untuk mencapai apa yang telah dijamin oleh Allah. Nyan maksud jih. Toh nyang ka geujamin lé Allah? Rezeki. Toh dalil Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha." Jadi, ata nyang ka geutanggong lé Allah, nyan inan di tanyoe tameuabéh. Ata nyang geutuntut bak tanyoe, teuledor tanyoe lalo. Ata nyang geutanggong, nyan inan nyang fokus. Ha, jadi ka meubalek cok kan. Jadi, "La tatakallaf ma kufita," jangan engkau memaksa diri barang perkara yang telah ditanggungkan, dijaminkan akan engkau. "Wa la tudhayyi'," jangan engkau sia-siakan, "ma ustukfita," barang yang dituntut peusempurna, tuntut cukupkan akan engkau. Ataupun makna terjemahan bebas, barang yang diamanahkan kepada engkau. Ata nyang geuamanah lé Allah geutuntut bak tanyoe beuna ibadat, memang nyan tujuan penciptaan tanyoe, nyan tasia-sia. Ata nyang ka geujamin lé Allah, nyan tapeubrat-brat droe untuk tapeuhasé, ha, nyan balek kheun. Ini terjemahan leubeh mudah jih. "La tatakallaf ma kufita," jangan engkau paksa diri mencapai sesuatu yang telah dijamin. "Wa la tudhayyi' mastukfita," jangan engkau menyia-nyiakan apa yang diamanahkan Allah kepadamu. Ha. Nyoe dalam kitab Hikam na kata-kata Ibnu Athaillah As-Sakandari deh, "Ijtihaduka fima dzumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka." Bersungguh-sungguh kamu pada perkara yang telah dijamin untukmu, yaitu rezeki, wa taqsiruka, dan teledor kamu, teledor kekurangan, hana sempurna, kureueng. Teledor kamu dalam perkara yang dituntutkan dari kamu, yaitu ibadat. Dalilun ala intimasil basirah, dalil, indikator bahwa kamu memiliki basirah, intimas basirah, intimas terhapus, padam, padam mata hati, minka, daripada kamu. Bersungguh-sungguh kamu pada perkara yang dijaminkan untukmu, dan kurang taksir kamu pada perkara yang dituntutkan daripada kamu, yaitu ibadat, itu dalil di atas padamnya mata hati daripada kamu. Nyan tanda mata até tanyoe padam, tidak bisa melihat teuh yang sebenarnya. Mata até hana deuh teuh yang sebenarnya, mata lahé sagai nyang trang. Jadi sehingga gadoh teuk laloe ngon ata nyang ka geujamin lé Allah. Ata nyang geulakée lé Allah bak tanyoe nyan hana tapeubuet. Ata nyang ka geujamin laloe deungon ata nyan. Ha. Laloe bak ata nyang hana payah peubuet lé. Ata nyang hana payah peubuet laloe teuk. Hai kana peungaruh hawa nafsu gaya bunoe. Kan. Nyan na hadis kudusi laén lom nyang sesuai munasabat ngon kata-kata Ibrahim Al-Khawas inoe, "Abdi, ati'ni fima amartuk, wala tu'allimni bima yuslihuk." Hambaku, kata Allah, "Ati'ni fima amartuk," taat keu lôn bak ata nyang lôn peurintah. "Wala tu'allimni bima yuslihuk." Ha, bék kajak peurunoe lôn kiban cara kupeuudeb kah keunan. Ma yuslihuk, barang nyang dipeuislah, dipeuislahkan engkau. "Wala tu'allimni bima yuslihuka." Bék kapeurunoe lôn, kheun Allah. "La tu'allimni," jangan engkau ajari aku, "bima yuslihuka," dengan apa yang akan memperbaiki engkau, melangsungkan kehidupan engkau. "Abdi, ati'ni fima amartuk." Teuh nyang lôn peurintah, kataat keu lôn. "Wala tu'allimni bima yuslihuk." Ha, peue atra kapajoh singoh, kiban cara kamuudeb, kiban cara berlangsung udeb, bék ka-atô lôn, bék kapeurunoe-peurunoe lôn. Nyan kheun Allah Taala, mah dia deungoe sagai, peugah Nabi. Jadi apa yang menjadi hajat keperluan engkau, hai hambaku, jangan engkau ajariku. Bék kapeurunoe lôn teuh nyang jeuet keu hajat droe, kapeutu'oh keudroe, kheun Allah Taala. Ha, rezeki, hajat nyan keu rezeki nyang maha udeb teuh, mana pun pajoh. Ha, jadi "Abdi, ati'ni fima amartuk, wala tu'allimni bima yuslihuk." Asyara bidzalika, mengisyarah oleh Ibrahim Al-Khawas kepada firman Allah Taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadat. Wa ya'ni, dan bermaksud ianya Ibrahim Al-Khawas dengan kata-kata ma kufita, akan rezeki alladzi takaffalallahu bihi likulli dabbah fil ardi. Rezeki nyang geupeurmudah, geutanggong, takaful. Rezeki nyang geutanggong lé Allah dengannya rezeki bagi setiap dabbah fil ardi, dalam bumoe, lam donya. Jadi rezeki nyang ka geutanggong lé Allah. Rezeki nyang ka geutanggong lé Allah nyan nyang keuh rezeki madhmun kheun. Nah, rezeki madhmun nyan nyang keuh rezeki nyang sampai han maté teuh. Ha. Aneuk mudeb meuseu broe kheun, beu-ék tabloe, trok bak Ferrari beuna nyan, hana mungken ngon rezeki madhmun, payah useuha nyan. Nyoe rezeki madhmun nyoe teukeudi, geutanyoe gohlom trok ajai, gohlom trok watée, gohlom beurakhé udeb tanyoe, pasti Allah le cara untuk geuantarkan rezeki geutanyoe. Wa mastukfita, dan geuiradah, geumaksud lé Ibrahim Al-Khawas dengan kata-kata mastukfita akan ibadat allati faradaha ala kafatil ibad, ibadat-ibadat geupeuwajéb lé Allah akan ibadat nyan ala kafatil ibad, di ateueh segenap hamba. Maka jih beuna ulôn beumakna mastukfita, apa yang diamanahkan kepadamu atau apa yang diwajibkan kepadamu. Intaha min kitabil Qirtas. Habéh ianya haba Ibrahim Al-Khawas geukutip lé musannif daripada kitab Qirtas. Qirtas nyan kitab syarah bagi Ratibul Attas. Jadi, Ratibul Attas dan Ratibul Haddad nyan masing-masing oleh zuriat daripada sahib ratib na geupeugét kitab untuk menjelaskan tentang fadilah, dalil-dalil nyang na dalam lafaz-lafaz nyang na dalam ratib tersebut. Kitab Al-Qirtas geutuléh oleh Habib Ali bin Hasan Al-Attas nyang cicit daripada Sahib Ratib Attas. Sahib Ratib Attas itu Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Meunyoe Ratibul Haddad na geutuléh cit lé cicit daripada Imam Haddad, itu Habib Alawi bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Tapi hana geuboh nan syarah Ratibul Haddad. Meunyoe Al-Qirtas malah dua boh jilid, meunyoe Ratibul Haddad hana dua boh jilid, saboh jilid kan. Syarah Ratibul Haddad. Ka. Qala Sayyiduna Imam Abdullah ibni Alawi Al-Haddad, berkatalah Sayyiduna Imam Abdullah, pemimpin geutanyoe, yaitu Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, semoga Allah meridainya, "La yanbaghi li alimi ad-da'i ilallah ay yahjural aurat." Tidak sepatutnya bagi seorang alim ad-da'i ilallah yang mengajak manusia kepada jalan Allah, ay yahjural aurat, bahwa meninggalkan akan wirid. Hajara, hajara tinggai kan, hijrah. Ay yahjural aurat, meninggalkan akan wirid. Geutanyoe ureuëng nyang na iéleumé, meunyoe tujuan dari iéleumé tanyoe untuk mengajak ureuëng laén kepada jalan Allah, kon mengajak ureuëng laén kepada jalan sendiri, kepada kelompok sendiri, ay yahjural aurat, bahwa meninggalkan segala wirid-wirid. Wa yuqassir an wadhaifil ibadat, dan teuledor ia, taksir. Taksir nyan teuledor, tertinggal, kekurangan. Teuledor ia daripada rutinitas ibadat. Ha. Tanyoe meunyoe ureuëng nyang na iéleumé dan tanyoe da'i ilallah, hanjeuet han beuna wirid dan hanjeuet tanyoe kureueng dalam rutinitas ibadat. Bal yanbaghi lahu ay yaj'al laha awqatan takhussuha. Tetapi sepatutnya bagi si alim bahwa menjadikan baginya ibadat watée-watée yang dikhususkan akannya watée. Wa yuhsinut tadharru'a lil ibadat fiha, dan memperbagus akan tadharru', merendah diri berdoa untuk beribadat dalamnya waktu tersebut, lebih-lebih di waktu malam dan di waktu siang, yang tidak gemar dalamnya waktu untuk mengembangkan ilmu atau tidak hadir dalamnya waktu oleh santri yang akan belajar ilmu. Ha. Jadi hanjeuet tinggai lé. Itanyoe alasan hana meuzikir, hana ibadat, kana ka taseumeubeuet. Seumeubeuet keu beungoh sagai. Malam hana seumeubeuet, seupok hana seumeubeuet. Pat cit bak keudè kupi. Ha. Padahai nyang geupeugah inoe, bak watée-watée nyang hana galak ureuëng untuk disampaikan ilmu. Pajan nyang hana galak ureuëng sampaikan ilmu? Seupeureulée malam nyang akhé. Pat na dayah nyang beuet poh 3 malam, hana kah? Nyan watée nyan tamanfaatkan untuk wirid, watée nyan tamanfaatkan untuk ibadat. Meulheueh suboh na bakat beuet ureuëng, meunyoe na ureuëng item ikot sang 30 persen, pulang meunyoe gohlom suboh. Teungoh 5 ngon bakat beuet tu. Ha. Ka teungoh 5. Ina ureuëng ék. Meulheueh seumeubeuet lé watée teungoh 5. Hana na ureuëng ék, poh 6 lewat mantong na soe ék. Pulang meunyoe poh teungoh 5. Nyan bak watée-watée nyang hana gemar ureuëng untuk diibadat, untuk dibeuet, nyan watée nyan tamanfaatkan untuk ibadat. Ha, adapun ka lheueh taék balée hana santri. Atrok teungku balée, ureuëng beuet hana trok-trok sidroe. Eh, teungku bèk gadoh geupreh santri. Ha, cok bak sabah, wirid keudroe. Ha, ka trok watée isyraq, seumayang isyraq, ka trok watée duha, seumayang duha. Jadi harôh lagée nyan, jih ibadat nyoe bèk beuna teumpat khusus hari. Tapi geutanyoe harôh beudawam udhu. Tanyoe beuna udhu sabé, meusti seumeubeuet lam po wakah kan. Ha, meusti santri lam trok. Ha, leueng ju sajadah, atau hana sajadah, saya yakin suci pun salah. Bayang ju, ha, meurumpok dua rakaat nan trok santri. Jih harôh lagée nyan jih. Harôh tamanfaatkan watée beutôi-beutôi. Nyoe hana. Nyoe gadoh tapreh-preh beumeusigak sabé. Ha, keu hana ju. Nyan haba Imam Haddad bunoe. Maka geupeugah lé Habib Abdurrahman As-Segaf, Abdurrahman As-Segaf nyoe, kan abad ke-9, yang digelar dengan Faqih Muqaddam Sani. Peugah kan, "Man lam yakul lahu wirdun, fahuwa kirdun." Ureuëng yang tidak ada wirid, kirdun. Kirdun nyan keura atau bu. Bu geuanggap tanyoe na, bu jinguk keunoe, jinguk keudeh. Hana wirid. Ya kan? Trok balée teuh, ka taék balée santri gohlom trok sidroe. Jingok lé keunoe, jingok lé keudeh. Kan baca wirid-wirid. Ya. Jadi, gadoh-gadoh jingok keunoe, jingok keudeh. Na saboh teuk kata-kata gobnyan, "Man laisa lahu dzikrun, man la lahu dzikrun, man laisa lahu dzikrun, fala yudzkar." Tidak layak disebutkan. Ureuëng tidak memiliki, man lam yakun lahu dzikrun, la yudzkar. Ureuëng yang tidak ada zikir tidak boleh disebutkan. Hana layak untuk taseubut. Nyang layak untuk takeunang, taseubut ureuëng nyang na zikir. Nyang ureuëng na iéleumé tok zikir hana, wirid tan sapeue hana. Memang geupeugah lam kitab Syarah Ratibul Haddad, salah saboh beuntuk zikir taklim ilmu. Beutôi. Main jadi pertanyaan besar, geutanyoe ka tabeuet 8 thon. Kan tamuhasabah droe keudroe, taci ta-introspeksi droe keudroe geutanyoe. Peue na taklim ilmu sabe-sabe tiep uroe? Hana kan? Ijih cara taklim ilmu, meunyoe neuneuk peugét ka neuakui taklim ilmu nyan keu zikir, bék neupreh jok glah. Ya. Mangat na pahala sabe. Neuduek bak keudè kupi, neuduek ngon ureuëng gampông, neupeugah sikrek iéleumé. Bermanfaat. Inoe hana, neuduek keudè kupi peulaén tabahas. Teuyak meukunjong bak saudara pi peulaén tabahas. Teuwoe gampông, taduek ngon ureuëng gampông pi peulaén tabahas. Hana meunyangkot ngon iéleumé bacut. Hai lasah na tanyong, bék preh tanyong jih, tapeugah laju keudroe teuh, bék preh tanyong. Ha, di taklim ilmu nyan meunyoe ka taakui zikir harôh tameulazamah ngon nyan. Nyoe nyang parah nyan tan, nyoe pih hana. Mampu zikir nyang cocok, nyan geupeugah lé soe nan, pengarang kitab Kifayatul Atqiya, nyang juga pengarang kitab I'anatut Talibin. Geutanyoe udeb bak zameun nyang hana mursyid khusus, nyang geuyue amal wirid-wirid nyang nabawi. Mana wirid nabawi? Wirid-wirid nyang maksurah atau mangkulah daripada Nabi. Pih na lôn baca lam salah saboh kitab Habib, soe gét taamai wirid daripada para wali ngon daripada para nabi. Peugah mandua gét, tapi geuyue dahulu wirid dari Nabi. Keu lagée lam tarekat-tarekat na, tarekat Naqsyabandiyah, tarekat nyoe, tarekat jéh, sebahagian besar wirid ata geuilham lé Allah pada pendiri tarekat nyan, lagée Syekh Bahauddin Naqsyabandi, meuseu Syekh Ahmad Rifai, dan tarekat Rifaiyah, tarekat Syadziliyah Abu Hasan Asy-Syadzili. Tapi meunyoe wirid-wirid nyang ka geusampaikan lé Nabi, meuseu suboh geubaca nyoe, seupôt geubaca nyoe, luhô geubaca nyoe, fadilah jih meunoe-meunoe, nyan leubeh gét tadahulu ata nyan geupeugah. Karena Nabi leubeh mengetahui dengan keadaan umat. Meunyoe wali geubi kasyaf geuteupeue keadaan umat, toh nyang cocok ibaca lé umat, meunyoe Nabi a'lam, leubeh lom geuteupeue. Maka meunyoe tanyoe, meunyoe wirid nyang mangkulah pada Nabi, nyan hana peureulée lé, hana peureulée lé mursyid an, langsong amai ju. Tapi meunyoe ata tarekat-tarekat nyan peureulée bimbingan mursyid. Sebab gohlom teuntée sama. Kadang lé Abu Hasan Syadzili watée geubaca wirid nyan, kiban hal gobnyan. Hal gobnyan kadang ka ta'alluq até deungon Allah kiban, tanyoe. Gohlom tabaca até-até nyang tapeugah teuk hana, gob cit peugah tabaca wirid nyan meunoe-meunoe. Ha, tabaca Ibu Bahar peugah jeuet jak lam ié hék baca hana gob. Ha. Jadi, nyan karena hana sama hal kheun, makam dan hal hana sama. Maka meunyoe geutanyoe hana mursyid, hana pembimbing, sileueng neucok tarekat Naqsyabandiyah. Kali pernah neuikot suluk, ya silakan neuteruskan. Bék cit tinggai. Adak para habaib han geubi tinggai cit, meunyoe tarekat-tarekat laén kali pernah tacok han geubi tinggai. Tapi nyang nyoe bék tatinggai cit. Karena nyoe maksurah daripada Rasul kheun. Wirid-wirid nyang maksud daripada Rasul. Sebab meunyoe wirid-wirid laén, na ladôm ata amalan ilham kepada para wali. Jadi hana lam hadis, sangka keunan lé sebahagian ureuëng Wahabi ka ipersoalkan ladôm kan. Tarekat-tarekat nyan, amalan tarekat ka ipersoalkan ladôm peugah bid'ah. Ata khurafat, ata geupeugét-peugét, ha, dah ka geupeugét-peugét, ata geuilham lé Allah. Ha, maka pakon lam salah saboh adab wirid, geuyue peuhadir gurée. Ha, maka jina peue kheun, rabitah, peue mursyid. Pakon geuyue peuhadir gurée, lam Syarah Ratibul Haddad geujelaskan, karena geutanyoe até gohlom fokus mantong sigoe saho. Geuyue peuhadir gurée supaya mangat teurikat kontak kheun até tanyoe ngon gurée. Gurée tanyoe karena ureuëng ka jeuet keu wali ataupun gurée lam tarekat jih, karena ka jeuet keu sidroe wali ka leubeh lom brat lom terikat até gobnyan ngon Allah ketimbang tanyoe, até gobnyan terhubung ngon Rasul. Nyang daim ta'alluq, dawam sabe-sabe ta'alluq até, 24 jeuem ta'alluq até ngon Allah, nyang keu Nabi. Jadi, itanyoe tahubong ngon gurée, gurée geuhubong ngon Nabi, Nabi langsong keu Allah. Jadi, na murabatah keunan. Ka keuneuk rabitah mursyid. Tapi, mursyid nyoe keu wasilah, kon tujuan utama. Ada ureuëng laloe ngon mursyid, terhijab ngon Allah, han trok keudeh. Ha, di laloe ngon mursyid nyan. Padahai mursyid nyan adalah rinyeun sagai. Keu tangga geutanyoe, rinyeun. Kon tujuan akhir mursyid. Jadi, peureulée beuna wirid. Maka geupeugah lé Said Bakri Syatta kan, meutanyoe hana mursyid nyang khusus, karena jih meunyoe ureuëng kana mursyid khusus, meunyoe lagée jameun, meunoe hana lé kapayah na mursyid nyang beutôi-beutôi. Meunyoe jameun, jameun-jameun masa-masa salaf, masa-masa mantong le jroh lah. Nyan memang geubimbing lé mursyid jih langsong. Lagée geumat bak jaroe, geuintat sampai trok bak Allah, sampai usul. Ha, man payah, maka jih geupeugah lam kitab keunan, ka tarumpok gurée nyang beutôi-beutôi, nyang geuyue kab igoe, han geubri wéh lé, geuyue teutap nyan keu gurée mursyid meunan-meunan untuk jih. Kon gurée saboh macam. Ka muphom kan? Ha. Ka muphom amai aju. Menyangkut ngon masalah wirid, ha, lôn peugah cit bacut. Wirid nyoe meunyoe peureulée geutanyoe, geutanyoe meunoe, kana lôn peugah sabe. Geutanyoe tasadari droe teuh kureueng amalan. Mangat bék rugoe iéleumé nyang gata beuet, tapeubuet amalan nyang kira-kira meulipat ganda, kan na padum-padum boh amalan nyang meulipat-lipat ganda, nyan neuutamakan neupeubuet. Sabab inoe, geutanyoe untuk kejar ketertinggalan kheun. Watée hana treb, na watée ka maté teuh. Untuk tatinggai ketertinggalan seulama nyoe, tapeubuet amalan nyang kira-kira mendatangkan pahala berlipat ganda. Itu lagée contoh sugoe bék tinggai. Karena saboh seumbahyang ngon na sugoe bandingan jih lagée 70 seumbahyang nyang tanpa sugoe. Nyang inan ka meulipat ganda, saboh seumbahyang tapeubuet ka meulipat ganda. Jadi takejar amalan-amalan nyang lagée nyan. Lagée nyan, watée saat neumeutasbeh neupakék neujaroe. Karena na lam hadis, hadis riwayat Baihaqi, walau hadis nyan laéh. "I'qiduhu bil anamil, fa innaha mas'ulatin mustantaqatin." I'qidu, i'qidu kan bileueng. Geubileueng zikir bil anamil, deungon aneuk jaroe, ateuet jaroe. Fa innaha, karena sesungguhnya ateuet jaroe nyan, fa innahun, jamak. Karena sesungguhnya ateuet-ateuet jaroe, mas'ulatin mustantaqatin, akan ditanya di hari kiamat dan akan diberikan kekuatan untuk berbicara. Uroe kiamat nyan kan geutôb babah anggota tuboh laén jipeugah haba mandum. Teungoh uroe kiamat, saksi keu Allah, ilôn na lôn bileueng-bileueng zikir gobnyan na, tai donya. Maka lôn kalon Habib Umar watée geuseumayang taraweh, padahai jeuet geuhafai ayat gobnyan. Quran geuhafai, geumat, mat Quran. Maka bak teumpat dong imum gobnyan bak mihrab nyan na mimbar, lagée mimbar ubeut saboh, peuduek Quran ateueh nyan. Kadang-kadang geupeuduek ateueh nyan, kadang-kadang geumat ngon jaroe. Rupa jih geupeubuet lagée nyan supaya mangat na pahala keu jaroe dan pahala keu mata. Padahai Quran jeuet geuhafai nyan, tapi pakon cit watée geubeuet dan geudong seumayang, meunyoe seumayang treb-treb lagée taraweh, meunyoe seumayang Maghrib, seumayang Isya na. Seumayang treb-treb lagée taraweh, kana geukhatam trok dua juh, geukalon Quran, supaya mangat na jatah pahala keu mata. Mana ka keu pahala lidah sagai. Mata hana pahala, jaroe hana pahala. Di ureuëng nyan geukejar amalan trok keunan nyan. Watée geupeubuet buet ibadat, adak jeuet anggota tuboh laén nyoe beukeubagian nan pahala jih. Bék keu nyan tok. Jadi, takiyah teuh bak dosa, dosa ka lagée nyan cit. Lagée lôn peugah masalah ureuëng meuzina baroe kana. Kan geumeuzina, tapi bak pasangan zina kan geuyue tôb aurat. Geuyue tôb muka bék kalon, geuyue tôb badan bék deuh, ha, zina mantong. Dipat dosa, dosa keumaluan tok, hana dosa laén. Jadi bak amal keubaikan lagée nyan cit. Taupayakan anggota-anggota tuboh tanyoe laén nyoe beubroe keubahagian lah, beukeubahagian pahala jih, bék keubahagian keu lidah tok. Jadi meunyoe tameuzikir tanyoe tasbeh hana tapakék, aneuk jaroe hana tapakék, keubahagian dosa, keubahagian pahala keu lidah sagai. Lidah sagai nyang dapat pahala. Anggota tuboh laén hana meurumpok. Maka nyang leubeh gét, nah, leubeh gét tawirid. Meurumpok pahala mandum. Cok buku wirid bak that ka jeuet tahafai kalon. Nah, pada mata memandang laén, Cok buku wirid pandang, karena keubahagiaan pahala keu mata. Keubahagiaan keu jaroe, karena nyang imat lé jaroe wasilah untuk amal kebaikan, buku wirid. Nyan keubahagiaan keu aneuk jaroe. Atau tapakèk tasbèh, tasbèh nyan teungoh ék saksi keu geutanyoe. Ha. Memang na riwayat laén daripada Saidina Ali, mandum memang riwayat hadis dhaif mandum, tapi hadis dhaif kon ka lheueh tabeuet uroe nyan. Meukan makna hadis dhaif kon keu hadis maudhu'. Hadis dhaif karena perawi jih na bermasalah, maka hadis jih dhaif. Kon makna hadis nyan hadis maudhu'. Na hadis riwayat pada Saidina Ali, "Ni'matul mudzakir, ni'mal mudzakir al-musabbihah." Sebaik-baik yang mengingatkan zikir. Al-musabbihah, al-musabbihah keu rangkaian biji tasbih, musabbihah. Sigét-gét mudzakir al-musabbihah, nyang keu dali pakèk boh musabah. Kan pakèk ni jaroe pih jeuet. Alah na riwayat laén lom, riwayat laén nyang kon laén, na riwayat saboh teut, "Innal anamila ta'tina yaumal qiyamah mas'ulatin mustantaqatin." "Innal anamila ta'tina yaumal qiyamah." Sesungguhnya jari jemari ta'tina yaumal qiyamah, datang pada hari kiamat, mas'ulatin, dipertanyakan oleh Allah, mustantaqatin, diberi kekuasaan untuk berbicara. Maka jih, aneuk jaroe nyang tapergunakan, ha. Nyoe singoh akan geupeurtanyakan uleh Allah. Watèe ka lop-lop teuh donya. Maka, jadi, "Innal anamila ta'tina yaumal qiyamah mas'ulatin," jamak, "mustantaqatin." Geupeurtanyakan dan geubri kekuasaan untuk berbicara. Kai peugah singoh nyan. Na lôn lop situs-situs. Nah, situs-situs. Ipeugah singoh lé aneuk jaroe. Maka mangat bèk ipeugah ata nyan, nah, pergunakan aneuk jaroe nyoe untuk tabileueng zikir dan wirid. Nyan ata wirid, mupu bileueng mam, nyang wirid tan buat aneuk bileueng. Lagèe nyan pat kalau mat TV di Australia, bui bileueng ata nyan. Kenapa musabah lagèe geupuwoe lé ureueng ngaji? Kon musabah tasbèh ata nyang tek-tek nyang na. Ideh bileueng bui. Beuék bui lam moto. Tek, tek, tek. Lagèe pramugari mat lam pesawat nan. Pramugari kan nyan cit mat lam pesawat, tajak bileueng penumpang. Ijih hana wirid, bileueng penumpang. Ilmu-ilmu nyang hana wirid, patah neuk bileueng. Hai, na boh musabah, bileueng pulaén. Bileueng penumpang. Australia, bileueng bui dia peuék lam moto, padum boh kai peuék lam moto, tek, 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 bileueng. Jadi meurok geupui pakèk nyan. Ha, tengok uroe kiamat, ék saksi cit. Ék saksi lé, boh musabah nyan, boh musabah pu, ha, nyang model digital, ha, keu boh musabah aneuk jih. Peugah hana pakèk lôn, bileueng bui, ha. Kon untuk wirid. Oh, kan. Wa qad qala al-Imam Malik, dan sungguh peugah lé Imam Malik, semoga Allah merahmatinya, "Utlubu hadzal ilma talaban la yadhurru bil ibadah, wa utlubu hadzal ibadah talaban la yadhurru bil ilmi." Nyan isyarah keupada geubagi watèe. Peugah lé Imam Malik, Imam Darul Muhajirin, nanggroe orang-orang berhijrah, "Utlubu hadzal ilma," tuntut akan ini ilmu akan sebagai tuntut yang tidak mendatangkan mudarat dengan ibadat, artinya tidak merusak waktu untuk ibadat. Geuyue beuet bak watèe nyang hana meurusak watèe untuk ibadat. Bèk teuh tapeuku su beuet teungoh nam, teungoh nam ibadat azan suboh. Hai teungoh azan nunggu hana mutau kok jeuet beuet, hana ék dan denda. Hingga ipo pesawat ni nah. Pesawat nan eu pakon beu ipo 5 minèt teuk rot azan. Kok hai preh that teuk. Nyan ida pike, lôn teuingat lôn sabe nyang geupeugah lé Abu Keumala, thôn 2000 padum teuh nyan, 2003 sampai salah. 2003 lôn jak u Pekanbaru teuh nyan ngon Abia, kebetulan abang Abia di Pekanbaru. Jak teuh pakat Abia, Abia Muhammad, na Teungku Adi lam droe teuk lhèe teuh nyan. Piôh teuh bak Abu Keumala di Medan lam puasa. Watèe nyan Abu ban geubuka sikula, 2003 buka sikula kan. Nyan 2003 lôn jak, 2003 lam puasa. Lôn tanyong di tanggapan Abu Keumala teuntang Abu tanyoe buka sikula, karena Abu nyameun kan geupeuhareuem ureueng jak sikula. Seuôt Abu Keumala, Abu Keumala setuju dan kheun Abu Keumala geujaweueb deungon bahasa filsafat kan, masa Teungku Aziz mata uroe ban teubiet. Inoe mata uroe ka teutalak. Nyang Teungku Aziz mata udép geuteupeue mata uroe ka teutalak. Ha, tapi perkembangan masa memang dituntut harus buka sikula. Ada Abon mata udép, nyoe menurut prediksi, peue bunoe Abu Keumala, geubuka jih sikula. Sabab tujuan ni mangat berkembang ureueng beuet, mangat iteurimong rata lini. Hana ijazah, hana iteurimong teuh. Kheun Abu Keumala dudoe, adak jeuet tanyoe tabuka sikula ureueng pesantren, bèk sikula agama tok. Trok bak ureuëng-ureuëng basang baut nyan beujeuet. Ureuëng mé peusawat beu, ureuëng pesantren cit. Ha, geupeugah di contoh bak inoe, i Polonia Medan, ipe peusawat, teungoh 7, karab-karab Maghrib ipe peusawat, ka ipreh sateuk karab Maghrib dan seumayang meunumpang lé. Kan jeuet cit ipe dak lheueh Maghrib kan, keupeue meucéh teungoh Maghrib ipe peusawat. Ha. Nyang kana nyang peurokon nyang atur manajemen penerbangan nyan kon ureuëng na agama, dah hana peduli keu agama nyang na urusan. Hai meuaté tajak umrah, tajak haji mantong meuri teurasa, tajak tajak ibadat keudeh, tapi bak reuôh seumbahyang ka beureumasalah lé. Nanti lagée beurangkat, lagée lôn jak umrah baroesa. Di beurangkat peusawat nan di banda poh 1. Nyan di datang nyang man hanjeuet ibeuteulat saat taseumbahyang lé, hana poh 1. Man meunyoe poh 1 beurangkat peusawat, i teungoh 1 leubeh, i teungoh 1 kureueng ngon ka yue ék ureuëng. Leuhô pih teungoh 1, yue ék ureuëng i teungoh 1 kureueng. Ha, ilôn ukuran teumasok teulat lôn ék nyan. Hai ukuran watée lôn tamong lam peusawat, tinggai ureuëng padum droe teuk lah, ureuëng ka abéh u dalam tu. Seumbahyang jibagah-bagah jamak kasar kan. Ha, rumpok seumbahyang di luwa lah. Kita seumbahyang di dalam deh, pane na lam sempurna man. Kiblat kadang ho kam ka kiblat ju meunan. Ha. Nyang meusti teulagée nyan cara iatu nah. Mendeh kan jih ipeugeusé bacut teut alasan teut. Teulat trok keudeh, teulat trok keudeh nyoe ka masalah ideh i Saudi lom. Sebab ka ijadual peusawat nyoe treun poh nyoe, hanjeuet lewat, nyoe lewat keunan denda. Ha, ka jih hana iteu'oh peugah awak nyan bak aturan hana sinkron. Beutôi that meusyariah ipeugah aturan inoe, hana meusyariah di bak nanggroe tujuan kadang. Kan. Nyoe kata-kata nyoe lam kitab Syarah Ratibul Haddad Nasyid geunukil. Cari ini ilmu akan sebagai cari cara jih yang la yadhur bil ibadat, hana meurusak ibadat. Makna jih bék tajak beuet bak watée nyang mengganggu ibadat. Dan wa utlubu hadhil ibadat talaban la yadhur bil ilmi. Tuntut akan ini ibadat akan sebagai cara tuntut yang tidak merusak dengan ilmu. Jadi inti jih patra bagi bék taibadat bak teumpat nyang mengganggu ileumé, taibadat watée nyang han mungken untuk tabelajar ilmu. Tabelajar ilmu bak teumpat nyang hana mungken untuk taibadat. Dimanfaatkan watée. Ada watée untuk ibadat, ada watée untuk belajar. Nyang keu nyang beutôi lagée nyang ka geubagi lé Imam Syafi'i, na ukeue nyoe. Nyang ka nyoe. Wa qala Zunnun Al-Misri, kheun Zunnun Al-Misri, semoga Allah merahmatinya, "Kaifa yakunu talibul ilmi amilan bihi wa huwa yanam waqtal ghanaim, wa waqta fatihil khazain, wa waqta nasyril ulum wal mawahib fil ashar, la yatahajjad minal lail sa'atan?" Kheun Zinnun Al-Misri. Zinnun Al-Misri nyoe nan droe geuh meunurot peugah Ibnu Ayyub, Abul Faid Sauban bin Ibrahim Al-Misri Al-Akhmimi Al-Ma'ruf bi Zinnun. Tuwufiya thon 246 Hijriah. Geuboh nan Zinnun, Zinnun zi makna sahib atau zu makna sahib, yang memiliki ingkeut nun, nah. Nah, cerita, cerita rakyat tapi hana mutawatir that, sabab na khilaf. Na nyang peugah Zinnun nyan kon karena ingkeut nun, nun lagée lam Al-Quran na nun, nah. Wal qalam wa ma yasturun, nah. Nun lagée beuntuk plôk daweuet. Ha, jameun teumuléh keu na plôk daweuet, ha. Culok lam plôk daweuet, tuléh lé, culok lé lom na. Nun. Ha, di menunjukkan kepada kokoh, peue nyang kana lam plôk nyan kokoh, tetap han goyang. Nyan ureuëng peugah meunan, tapi nyang umum jih cerita Zinnun Al-Misri, karena gobnyan pernah ditulông lé ingkeut nun. Cerita jih pernah dalam melakukan perjalanan laut, lam kapai nyang geutumpangi lé Zinnun Al-Misri na salah sidroe saudagar keuhilangan permata keusayangan. Meuh lah permata perhiasan keusayangan nyang gadôh. Geutudôh teuk Zinnun nyang cu. Ka lheueh geupeugah hana ini itu ipaksa, itudôh, lheueh itudôh ipaksa beubayeue. Sehingga geulakée bak Allah teungoh lam kondisi gobnyan mudtar, meuhajat that-that keupada Allah, teraniaya, mazlum, geulakée bak Allah geumohon, sehingga trok ubena ingkeut nun, ijak ingkeut nun di keulileng peurahô nyan, bak babah ingkeut nun peurmata. Geucok bayeue ju kok nyan, ha, geucok peurmata. Maka gobnyan ikeunal teuk deungon Zinnun. Po ingkeut nun meunan Zinnun. Kheun Zinnun kana gampông di Mesir, kheun Zinnun Al-Misri. Zinnun Al-Misri nyang ka u Yaman di Banda Aceh ka i Mesir. Jadi geupeugah lé Zinnun Al-Misri, nyoe salah saboh penyebab gobnyan taubat nyoe, Zinnun Al-Misri pernah geumeungembara bak saboh watée, trok bak gurun, daerah tandus, gurun, tiba-tiba geukalon aneuëk ticém nyang buta. Aneuëk ticém buta rhot teudampar inan bak teungoh gurun Sahara. Teubeulah tanoh, iteubiet dari tanoh dua boh mangkok. Saboh mangkok méuh, saboh mangkok pirak. Lam mangkok méuh biji simsim, lam mangkok pirak air. Aneuëk ticém nyang buta mata bunoe, nyang kheueh ijieb ipajoh makanan lam biji mangkok méuh, ijieb ié lam biji mangkok pirak. Nyang kinan sadar teuk Zinnun Al-Misri, teunyata rezeki nyoe ka geutanggong lé Allah. Aneuëk ticém itiek lé ma, tersesat, tercecer dari mak nyang aneuëk ticém bak teungoh gurun Sahara, tapi Allah geubi teuplah tanoh deungon iradah Allah, iteubiet makanan dari tanoh. Sehingga na peue ipajoh lé aneuëk ticém nyan. Nyang gara-gara nyan taubat Zinnun Al-Misri. Watée geukheun taubat-taubat para waliullah nyan, kon taubat dari maksiat, maksiat model tanyoe. Taubat anil ghaflah maksud jih. Muphom kan, meuntén pike, "Oh, sama ngon droe keuh cit." Hana. Memang na wali-wali nyang meuseu beurokon geupeubuet dosa-dosa rayeuk, na cit meuseu lagée contoh. Peue meuseu lagée Bisyar mabuk-mabukan kan, tapi sebahagian besar meuseu lagée Zinnun, dan geukheun lam kitab, taubat, taubat nyan maksud ureuëng nyan kon taubat di dosa-dosa nyang parah-parah, tapi taubat dari ghaflah lah. Bak ghaflah laloe até lawét nyoe hana that sikah keu Allah, sang-sang meunyoe hana taharkat, hana tateupeue pajoh. Nyan geuanggap bahagian dari dosa nyan, hasanatul abrar, saiatul muqarrabin. Watée geupeugah lé Zinnun Al-Misri, "Kaifa yakunu talibul ilmi?" Nyang nyan teumasok geujak beuet bak Imam Malik. Ha, bak Imam Malik gurée, na pernah geumeugurée bak Imam Malik Zinnun Al-Misri. "Kaifa yakunu talibul ilmi amilan bihi?" Bagaimana adalah penuntut ilmu itu beramal dengan ilmu, padahal dianya itu tidur pada watée geubagi ghanimah. Bagi ghanimah keuh menjelang seperlée malam nyang akhé. Nyan watée geupeuhah umpang lé Allah. Watée geupeuhah umpang nyoe taéh. Watée ka geutôb baru jaga teuh. Ha, peugah dah hana sapeue. Raya that teuh umpang. Ha, ni. Wa huwa yanam waqtal ghanaim. Padahal dianya penuntut ilmu tidur pada watée ghanimah. Wa waqta fatihil khazain. Dan bak watée geubuka perbendaharaan, khazain gudang, khazinah. Watée geupeuhah suet, watée geubuka umpang, ha, nyan watée nyan na nyoe teungeut teuh. Wa waqta nasyril ulum wal mawahib fil ashar, dan bak watée geuhambo iéleumé lé Allah, wal mawahib, dan anugerah-anugerah pemberian dari Allah pada watée sahur. La yatahajjad minal lail sa'ata, hana mi tahajud daripada malam saboh saat. Meutahajud hana. Maka hana kira talibul ilmi nyan. Laisa min talibil ilmi man lam yatahajjad. Ureuëng nyang hana tahajud hana kira talibul ilmi. Malah geupeugah lé Nabi, na saboh riwayat, dzukira indan Nabi rajulun nama lailatan hatta asbaha. Iseubut lé ureuëng bak Nabi bahwa na sidroe ureuëng teungeut geumalam sampai trok suboh, hana geupeugah tahajud. Geupeugah Nabi, "Dzaka rajulun bala syaitan fi udzunaihi." Nyan ureuëng nyan ka itong ié syaitan lam punyueng. Maka na seubahagian habaib, meunyoe na aneuëk geuh atau santri han rumpok tahajud, geuyue arah punyueng. Geuyue arah punyueng, ka peugleh punyueng lé bak kulah, ka itong ié syaitan lam punyueng. Di itong ié syaitan lam punyueng. Ka jih hana geubeudôh tahajud lé. Jadi, masa itong ié ureuëng jaga dah. Ayo cit ié syaitan, itong ié syaitan makin teungeut. Ha, cit itong ié lam punyueng ngon teungeut, ipoh kah? Ipoh, ha. Tapi meunyoe itong ié syaitan, makin daéh deungon seunang teuh. Ta-um mantong-mantong lom itong ié syaitan. Tapi meunyoe itong ié ngon, tabeudôh tapeulét. Amdeh ka meunan, ka itong ié syaitan beudôh ju. Ka itong ié lé syaitan beudôh ju. Bék peulét syaitan hana teupat, ijak bak kulah ju. Kan. Maka hana cara. Inoe ka jeuet mulai tapeurbaiki bacut-bacut. Bék lé pike pajan lom. Hana watée lé. Watée cit dandang maté teuh. Hana kira ureuëng beuet ba, hana tahajud. Sungguh peugah lé, sungguh adalah Imam Syafi'i rahimahullah yaqsimul lail aslasa. Nah, bék ikot-ikot Imam Syafi'i bak fikih mantong. Bak nyan hana ikot bak brat. Geubagi lé Imam Syafi'i akan malam lhée geubagi. Sulusan lisalah, seupeulhée untuk sembahyang, munajah ngon Allah, seupeulhée untuk dirasah ilmi, belajar ilmu, dan seupeulhée untuk teungeut. Malam bagi ju lhée, meunyoe malam 12 bagi lhée ju, padum-padum jeuem. 4 jeuem, ha, 4 jeuem untuk belajar, 4 jeuem untuk. Nyang 4 jeuem bikala deungon taéh. Na meunyoe para wali-wali laén, na nyang 2 jeuem tu geuéh simalam. Na nyang hana éh. Lagée Imam Habib Abdul Rahman As-Segaf nyoe, 33 thon hana geuéh meusiat ju 33 thon. Tapi nyang keu geubi lé Allah, karena gobnyan hana terikat lé keuseuhatan ngon éh. Tanyoe pakon meuhana taéh leumoh, sakét, karena mantong terikat ngon tanyan. Sabab adat geubi, geukeumbalikan energi tuboh tanyoe lé Allah mantong terikat ngon seb istirahat. Jadi, adat geubi droe lé Allah bak geutanyoe mantong terikat ngon pajoh bu. Nyoe ureuëng nyan ka geugantoe adat lé Allah, ka lé ngon pajoh bu droe. Habib Abdul Rahman As-Segaf nyan, siuroe simalam sineuk kurma nyan. Dan 33 thon hana éh lé uduk suboh ngon uduk insya. Watée tanyong pakon hana istirahat malam, han jeuet lôn éh, karena watée lôn balek uneuen deuh syeuruga, watée lôn balek uwi deuh nuraka. Aku lalo, watée geuéh uneuen deuh syeuruga, watée geubalek uwi deuh nuraka, han deungoe teuh meunyoe nyan teuh. Dan nyan na geubi keukuasaan karamah lé Allah jeuet geupeudeuh syeuruga dan nuraka bak ureuëng. Ha, nyang peureulée nak kalon syeuruga geurahôb ju muka. Ah, na udeb lé nyan udeb abad keu-19. Geurana mantong inoe jeuet kata. Tanyong. Bak nyoe ureuëng kali kalon syeuruga nuraka biasa, ia meurumpok hidayah luar biasa. Na salah sidroe inoe keumalangan, na ureuëng peugawai rumoh sakét peunah kalon nuraka. Lheueh nyan luar biasa gobnyan lam taat. Lam inoe ka ikot pengajian, yakin ngon ibadat, ka yakin ka. Mantong peurasaan lam lumpoe gobnyan rhot keunan sa. Jadi kana nuraka hantom deuh, syeuruga na deuh, nyang le deuh syeuruga dunia. Wa kana rahimahullah yaqul, dan adalah Imam Syafi'i, semoga Allah merahmatinya, berkata, "Yanbaghi lil alim an yakuna lahu khabi'ah minal amali salih fima bainahu wa bainallah azza wa jal. Wa la ya'tamid alal ilmi faqat, fa innahu qalilul jadwa fil akhirat." Hai Imam Syafi'i peugah. Seubatot jih bagi ureuëng nyang berilmu bahwa ada baginya khabi'ah. Khabi'ah nyan watée khusus, watée tersembunyi. Khabba'tu, na lam doa ni khabi'ah, sesuatu yang tersembunyi. Jadi watée khusus. Na watée khusus nyang tajadikan sebagai watée munajah antara tanyoe ngon Allah nyang hana jipeukaru lé aktivitas nyang laén. Nyang keu teungoh malam nyang akhé, nyang na watée. Nyang ka beungoh that ni na lé ka su manok, ada peudepu su dum, su kaméng. Nyang beungoh nyoe hana su. Sabab jih meunyoe 2/3 malam nyang akhé, nyan biasa teunang aju, adak bokoi ni han rhot. Neu jih han patéh. Pi buklan deungon dabeu ka rhot bokoi ni saat tam tum kan. Meunyoe ka 2/3 akhé, adak bokoi ni hana rhot lé. Nyan dukon ni, ka seungab mandum. Teunang suasana, keu saat nyan tameunajah ngon Allah. Lakée ju peue nyang peureulée nyan. Dalam hadis neupeugah, "Yanzilu Rabbuna kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqa sulusu lailil akhir." Turunlah Tuhan kita, Tuhan kami setiap malam kepada langit dunia ketika tinggal malam sepertiga malam yang akhir. Fayaqulu, "May yad'uni fa astajiba lahu, wa may yas'alni fa u'tiyahu, wa may yastaghfiruni fa aghfira lahu." Soe nyang meudoa bak lôn, kheun Allah, lôn perkenalkan, lôn perkenankan doa. Soe nyang meulakée lôn jok, soe nyang lakée amphon lôn peuamphon. Nyang ka teungoh geupeuha umpang. Jadi, inoe that lakée teuk ka geutôb na lé. Meunoe teungoh geupeuha hana soe lakée. Ban ka geutôb ka that lakée. Salah cara tu. Seubatot jih bagi ureuëng alim bahwa ada waktu khusus pada amal saleh pada barang antaranya dan di antara Allah, dan bék berpegang di ateueh ilmu saja. Karena ilmu itu sedikit manfaat di akhirat. Manfaat ileumé ngon beuramal sabab. Kon ileumé nyan ngon le riwayat, kon ngon tapeugah-peugah haba. Ileumé nyan kon ngon tasampai-sampaikan ceuramah, kon ngon nyan manfaat. Ngon amal. Nyan na ta-amal manfaat ileumé. Sabab teugeuthabit ilmu nafi' kan ilmu yang bisa membuat seseorang khasyiah, takut kepada Allah. Takut pada Allah kan dibarengi ngon amal. Hanya peugah takut-takut tok. Hana barengi ngon amal. Tengok ni lagi tanya hidayah tu, rok tak iyo ku abu. Ibu hana, macam iyo, hana iyo berarti kan. Peugah iyo keu gurée ta ibu ha. Hana aturan dayah ta, hana ta ikuti, ta peugah iyo keu gurée. Jadi meunyoe iyo keu Allah, khasyiah kepada Allah, amal ilmu. Jadi bék berpegang ateueh ileumé tok geupeugah lé Imam Syafi'i, karena sedikit faedah uroe akhirat. Kon faedah donya, uroe akhirat ngon sedikit faedah ileumé. Kon ileumé nyang geutanyong. Sabab ileumé potensi ria leubeh le. Jadi, uroe akhirat, ha, lom teuntée makbul. Taceuramah, taseumeubeuet nyan lom teuntée makbul di sisi Allah. Peulom nyan na meukeureuléng keu amplop bacut. Ha, kali geubalah di donya kan? Nyoe uroe akhirat peugah ka lheueh lôn jok di donya. Ka seumeubeuet ka jak bak undangan nyan kon kareuna ibi seudeukah. Ka lheueh ibi, pulang hana lé watée nyoe. Hana lé sapeue na uroe akhirat singoh. Maka payah beuna kubah watée khusus untuk munajah. Malah lam Ihya geuceurita inan lé Imam Ghazali, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal dan Imam Sufyan Sauri, limong boh mazhab, watée masa Imam Ghazali mantong udeb mazhab Sufyan Sauri. Nyan ureuëng nyan mendapat martabat yang tinggi di sisi Allah kon karena ileumé. Ya, tapi karena war'a, karena ibadat, karena zuhud. Abu Bakar mendapat kemuliaan di sisi Allah kon karena khalifah. Orang yang khalifah pertama pengganti Rasulullah, tapi karena siddiqnya, karena war'anya, karena zuhudnya. Meunan cit khalifah-khalifah Rasyidin yang lain. Nyan lah Ihya cerita. Arti penilaian di sisi Allah kon gara-gara jabatan, kon gara-gara ilmu, tapi gara-gara amal. Jadi makanya ilmu hana dibarengi lé amal, sia-sia. Nyan teungoh tapeugah untuk tamotivasi ureuëng untuk beramal lagée nyan. Untuk ureuëng han tem beuet meudeh cara peugah. Jadi ka meunan jih. Ureuëng han iték jak beuet lom. Cara peugah, hai keu beuon ibadah laén keu ngon beuet mantong. Ha, na ikot beuet mantong nyan sama lagée ibadat sunat 1000 rakaat. Watée ka item jak beuet, bék tapiôh nan lé, makanya habéh-habéh jih. Maka item jak beuet nyoe teuh ka ureuëng item jak beuet nyoe, hai ka 5 thon, ka 7 thon sapoe daya. Nah, ka leubeh. Maka bék dak peugah lé fadilah beuet. Makin tamah beuo laju, payah tadorong keu fadilah amal. Wa kana radhiyallahu anhu yaqulu, dan adalah Imam Syafi'i, semoga Allah meridainya, berkata, "Laula mudhakaratul ikhwan fil ilmi wa tahajjud fil laili, ma ahbabtul baqa fi hadhihid dar." Sengkira kon berdiskusi dengan saudara-saudara, dengan teman-teman dalam bidang ilmu dan tahajud di watée malam, sungguh aku tidak suka masih hidup di ini dunia. Ha, geupeugah Imam Syafi'i dah jih maté undang. Batang pakon mantong galak seunang geuudeb di donya karena dua faktor. Pertama, karena berdiskusi ilmu. Yang kedua, tahajud fil lail. Mulai nak peugah nak ambil waktu untuk ibadat, kon ileumé tok. Na saboh teuk kata-kata Habib Pu lah ka tuwoe lôn, meunyoe kon karena tiga perkara, ma nakhtarul baqa fi hadhihi dunya. Hana kamoe piléh akan udeb lam donya. Teuh lhée boh perkara, pertama li ta'limi auladina, yang kedua li qiyamil lail, yang keulhée li da'watin ilallah. Ha, lhée boh tujuan. Di tujuan udeb ureuëng-ureuëng saleh nyoe, lhée boh sagai tujuan udeb donya. Meunyoe hana lhée perkara nyan, leubeh geupiléh maté. Pertama, untuk geupeurunoe aneuëk agama. Yang kedua, geuajak makhluk Allah kepada jalan Allah. Yang keulhée, untuk qiyamul lail. Jadi mandum qiyamul lail nyan roh. Mandum nan ka hana treb lam motivasi untuk qiyamul lail nyan. Mantong beudôh teuka azan tok, atau malah azan-azan hana tathée. Ka jeuet nyan, ka jeuet peurokheun, ka jeuet seumike, pike keudroe ju, ilôn hana paksa-paksa. Pike keudroe ju, peue ka jeuet lagée-lagée nyan sabe, peue na reuncana beugöt perubahan, bék preh watée meusigak, hana meujan jih watée meusigak nyan. Bak umu teuntée, lôn teuntée ureuëng tuha awai maté, kadang ureuëng muda. Kan, intaha min muqaddimati Syarah Muhadzab. Habéh ianya kalam Imam Syafi'i nyang geukutip lé musannif daripada Muqaddimah Syarah Muhadzab. Qala Al-Habib Al-Arif Billah Ahmad ibni Hasan Al-Attas. Berkatalah Habib Al-Arif Billah, yaitu Ahmad bin Hasan Al-Attas, nyang tinggai di Huraidah dan kubu gobnyan lam kubah kubu Ratib, Sahib Ratib Al-Attas. Gobnyan cerita ka lheueh pernah lôn peugah ureuëng likot, kiban cerita gobnyan, watée ubeuet sakét mata sehingga buta. Geujak mé teuk lé ureuëng chik bak Habib Saleh, Habib Saleh Al-Attas, geupeugah nyoe hana guna aneuëk nyoe. Kiban lôn neuk peulaku. Gak klik lah. Sehingga karena ka brat that klik, geucok lé Habib Saleh, ulama keuramat watée nyan, geupandang cukôp treb lé geupandang, geupeugah nyoe saboh saát singoh aneuëk nyoe akan jeuet keu ulama rayeuk dan akan menggantikan kakek jih, yaitu Sahib Ratib Al-Attas. Nyang keulhèe baru seunang mak, ternyata terbukti sampai rayeuk jeuet keu ulama besar, wali besar, Al-Arif Billah. Murid gobnyan na di Indonesia itu Habib Ali Kuitang. Kana salafu al-Alawiyun, Peue atra geupeugah lé Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas adalah salaf Al-Alawiyun fi Hadramaut. Adalah pendahulu-pendahulu dari kalangan Alawiyin, kalangan zuriat Rasul. Alawiyin nyan nisbat kepada Alwi, aneuk daripada Fakih Mukaddam. Karena nyang le keturunan dari Fakih Mukaddam, nyang le keturunan Alwi. Di ubena habaib-habaib inoe duman, termasuk para wali-wali nyang na di Hadramaut, rata-rata keturunan dari Alwi. Ya, maka kelompok nyan kheun Alawiyin. Adalah pendahulu-pendahulu daripada kalangan Alawiyin, zuriat Rasul di Hadramaut, di Yaman. Yatlubunal ilma sab'a sinin, summa yudarrisu sab'a sinin, summa ya'qubuhum man ba'dahum ala hadhillah, wa hum yatajarraduna lil ibadah. Mereka menuntut ilmu selama 7 tahun. Ha, geutanyoe ni, 7 thon geubeuet. Lheueh geubeuet 7 thon, yudarrisuna sab'a sinin. Geupulang bangkai. Mengajarkan ilmu selama 7 tahun. Ka 14. Summa ya'qubuhum man ba'dahum ala hadhillah. Mengganti akan mereka oleh orang-orang sesudah mereka ala hadhil halah, di ateueh ini kondisi. Gantoe lé ureueng laén, ureueng nyang geujak. Yatajarraduna lil ibadah, mengasingkan diri, geupeu-khusus watée untuk ibadat. Maka ideh le wali. Pakon le wali, karena ureueng nyan kon sampai maté ka deuh seumeubeuet tok. Nyan na haba Imam Nawawi nyan, hana lôn tupat, na pernah lôn posting sigoe. Pakon ahli fikah jareueng nyang jeuet keu wali. Karena penyebab jih, aktivitas gobnyan aktivitas nyang le that potensi ria. Hai seumeubeuet, seumeubeuet ibadah ria meuket teungku. Taduek nyoe ibadah ria lé. Kamera lé ikalon lé ureueng saboh nyan. Pulang dia tapeugah sigak-sigak meunan-meunan jaroe. Meunan-meunan lôn tapeugah gok-gok kan. Padahai nyang tapeugah ata hana peureulée gok-gok pi jaroe meunan-meunan kan. Ureueng deungoe ipujoe masa boh nyan lé peugah. Kan? Ibeudôh nyang peunyakét ria nyan. Maka geupeugah lé Munawi, haba Munawi nyan, meunyoe peureulée tasitot lom ibarat matan jih. Maka jih jareueng dari kalangan ahli fikih nyang jeuet keu wali dan memiliki karamah. Karena buet nyang geubeurgeulimang lé ureueng nyan buet nyang memiliki potensi besar timoh peunyakét ria. Meunyoe na ria lam até, hana keikhlasan, meunan jeuet keu wali dan hana keikhlasan lam beramal. Maka ideh di para Alawiyin nyang na di Hadramaut, ureueng nyan 7 thon geubeuet, 7 thon pulang pangkai seumeubeuet, alheuh nyan pulang keu gob. Bak tanyoe hana, karab meuninggai, hana pulang-pulang keu ureueng laén lom. Ha. Jadi pulang keu gob, maka jih ilôn hana cocok, meuseu na pengajian-pengajian ureueng awam lam gampông-gampông, jak cok ulama-ulama rayeuk. Seumeubeuet-seumeubeuet kitab-kitab meuseu siro, seumeubeuet kitab lapan, geupeubuet abu pimpinan dayah rayeuk that ri. Mangat na profesi teungku-teungku beuet bacut. Nyo kan? Hana ureueng gampông, hana yakin ngon sang. Buet abu tu seumeubeuet. Hai ureueng awam, keupeue meucéh Abu Tumin seumeubeuet. Ureueng awam si keupeue beumeucéh Abu Mudi seumeubeuet, beumeucéh abu nyoe, abu jéh dong seumeubeuet. Kan jeuet lakée guru meunan sidroe dayah. Ha, jak bak abu, abu neubi guru sidroe keu kamoe tiep malam Jumat. Peue kitab beuet masa ilai. Ka beureh. Hana nyoe seumeubeuet masa ilai. Buet abu cit. Deh ka sép seumeubeuet nyoe dayah laén geumanfaatkan geuibadat-ibadat keudroe, meunajah ngon Allah keudroe geuh kan. Nyang hana meutamah buet lom. Lagée ceurita ulang nak beutroe aneuk ini itu macam tamah buet. Makin ka akhir hayat makin meutamah buet. Deh kan beuleubeh le watée ureueng nyan deungon Allah, bék lé sibok ngon manusia. Beusibok lé ureueng dum. Tanyoe nyang beusibok ureueng nyan na. Jadi empat contoh jih nyan. Jadi geubeuet 7 thon, pulang bangkai 7 thon. Ya'qubuhum. Ya'qub nyan aqaba, aqaba na jih menggantikan. Menggantikan akan mereka itu oleh generasi sesudahnya. Ala hadhillah, di ateueh ini keadaan. Beudôh ureueng laén lom beuet 7 thon, pulang bangkai 7 thon. Habéh nyan, ibadat tok-tok. Beudôh ureueng laén lom generasi nyang di meugantoe-gantoe, meugantoe-gantoe. Ha. Maka ideh le wali, nyan penyebab le wali. Pakon lôn jeuet peugah lagée nyan, karena lam Ihya na geutuléh, tapi nyang geutuléh lam Ihya kon masalah di Yaman, jeuet takias perbandingan. Geupeugah lam Ihya pakon le wali dari kalangan tabi'in, salafus saleh, dari tabi'in, tabi' tabi'in, ya kan? Kan dari ureueng nyan dum wali lagée Ibrahim Khawas, Zinnun Al-Misri, Imam Junaid. Kan ureueng udeb abad ke-4 dum nyan, abad ke-4, abad ke-5. Karena masa nyan nyang jeuet keu khalifah ureueng alim. Nyan lam Ihya peugah. Karena masa nyan nyang jeuet keu khalifah ureueng alim. Jadi khalifah hana peureulée keu ulama. Watée na masalah lam masyarakat, difatwa ju huköm keudroe karena jih malém. Jadi ulama nyang, ureueng-ureueng nyang le iéleumé, ulama beu cukôp jai watée nyan. Ikan karena iéleumé nyang gobnyan miliki nyoe hana dipakék lé peunguasa, hana dibutuhkan lé peunguasa, Ingat kan geutajarot droe ngon Allah ibadat keudroe. Ibadat keudroe ngon Allah paling peurunoe ureuëng nyang na ikot jak beuet, peurunoe seumeubeuet keudroe nyang geutajarot ngon ibadat keudroe sehingga jeuet keu wali, toe seumaken toe ngon Allah. Dudoe geupeugah lam Ihya lé Imam Ghazali, karena nyang jeuet keu khalifah nyoe aneuëk dari raja peunggantoe yah, sedangkan jih hana jak beuet, hana iéleumé. Watée aneuëk raja nyang hana iéleumé jeuet keu raja, imita teuk ulama untuk ipeuduek lam istana keu untuk peunaseuhat huköm agama. Teuh na peusoalan agama bék hana pat tanyong. Hingga watée nyan peunduduek bak watée nyan motivasi jak jok aneuëk bak beuet ka lé untuk iéleumé, supaya mangat na jabatan, mangat jeuet kadhi. Ha, geutanyoe jak beuet miseue mangat jeuet keu penyuluh. Mangat ipakèk keu hakim syariat. Ka keudeh tujuan, ka lé karena Allah. Nyoe watée nyan ka bergeser niat. Maka peugah teuk inan mulai teuk kureueng, hana lé ureuëng nyang kadit wali-wali hana lé. Ka jih le wali generasi salafus saleh dong. Bak watée nyan ureuëng jak beuet mantong beutôi niet, ibadat mantong beutôi niet. Nyoe dudoe hana lé karena ka ipakèk lé kerajaan, ureuëng ka meukeulileng keunan bacut. Ha, nyan kon jeuet tabandeng, berarti kejadian lagée di Hadramaut pakai deh le wali, nyang keu lagée nyan metode. Digeubeuet 7 thon nyang geuseumeubeuet 7 thon, ka habéh pula mangkai. Ha, langsung fokus untuk ibadah. Hai kon geutinggai seumeubeuet sama sekali, tapi hana sama lé. Itu nyang hana nyoe, meunyoe bak tanyoe dah kalon sampai meuninggai lam beuet keu hana göt, bèk salah muphom teuk. Ha, tapi neupeugah ka hana tarumpok fokus untuk ibadat karena na aktivitas laén, disibukkan lé aktivitas nyang laén. Ru'ya salihah, nyoe saboh mimpi nyang patut, mimpi nyang bagus, mimpi nyang baik. Ru'ya diriwayatkan orang, annal Junaid, bahwasanya Imam Junaid Al-Baghdadi, qaddasallahu ruhahu, semoga Allah membersihkan akan ruhnya, ru'ya fil manam ba'da mautih, dilihatkan orang dalam tidur, artinya dimimpikan orang sesudah kematiannya. Oleh meninggai Imam Junaid na ureuëng lumpoe. Faqila lahu, maka ditanyakan baginya Imam Junaid. Na ureuëng peugah murid nyang lumpoe. "Mal khabar ya Abal Qasim?" Kiban cerita hai Abal Qasim? Ha. Namun hari nyoe tanyong ureuëng galeh woe keudeh. Ureuëng galeh woe keudeh tanyong kiban keadaan. Ha, kamoe kon gohlom woe, mangat peusiap laju woe. Kiban keadaan trok keunan. Bu baik-baik saja, ha. How are you? Fine. Bu hana fine, bu fine, bu hana fine. Ha. Geuseuôt lé Imam Junaid, "Tahatil ibarah, wa faniyatil isyarah, wa ma nafa'ana illa raka'atu allati raka'na fi jaufil lail." Rusak ubena kata-kata, sirna ubena isyarah, hana manfaat keu kamoe keucuali padum-padum boh rakaat nyang kamoe rukuk di teungoh malam. Nyan nyang manfaat lé maté. Ibarat kata-kata, watée geuseumeubeuet keunan kata-kata teuma, nyan kata-kata nyang fana, hana lé, rusak. Hana yum dia. Hana isyarat, isyarat peutunjuk, watée geubi peutunjuk keu ureuëng teuma, hai keunan sidroe ulama rayeuk, keunan geubi peutunjuk keu ureuëng, keunan geuceuramah, na ibarat-ibarat kata-kata teuma. Nyan mandum rusak, sirna, nyang na manfaat nyang keu nyang ibadat teungoh malam. Tahatil ibarat wa faniyatil isyarat wa ma nafa'ana illa raka'at allati raka'na fi jaufil lail. Wa ru'iya, dan wa ruwiya, diriwayatkan akan, wa ru'iya, dan dilihatkan orang akannya ketika masih hidup, ya bunoe lam lumpoe teuka lheueh meuninggai. Nyan mantong udeb. Wa fi yadihi subhah, di tangan Imam Junaid ada tasbih, na boh sabah. Wa qila lahu, maka dikatakan baginya Imam Junaid, "Misluka yahmilu subhah." Misel-misel droen, level droen, wahai Imam Junaid, mantong tijik-tijik boh sabah keunan. Hai droen kon ka sufi agung. Biasa meunyoe sufi nyang ka agung, hana lé pulom mat boh sabah, kan keu ureuëng ban-ban tamong tarekat. Ha, sufi agung pun mat boh sabah lom. Wa qala, geuseuôt lé Imam Junaid, "Tariqun wasalna bihi ilallah la natrukuh." Nyoe jalan nyang beutrok tanyoe keu Allah, hanjeuet kubah. Nyan jeuet kubah nyoe. That ureuëng nyang ka ék geuwirid ngon até, hana payah lé wirid ngon lisan, hana peureulée lé boh sabah seubeuna jih, tapi teutap geumé sajan, kareuna nyan jalan beutrok keu Allah. Gobnyan trok keupada hal uroe nyoe keu gara-gara boh sabah nyang jameun. Meujasa boh sabah nyan. Makajih boh sabah harôh tamé sajan, sabab nyoe na boh sabah biasa teubuka roh tawirid. Hai lôn meungalaman meuram si lôn bayang boh sabah jak lam moto, roh takheun. Hai meuhan taanggap peue alah peue-peue boh sabah ka roh tamé kan. Pasti ram ka roh tamé boh sabah roh. Em bacut roh leupah hana treb. Ha, jadi nyan ban ureuëng nyan geujaga ibadat. Tariqun, media nyang peutrok gobnyan keupada Allah, la natrukuhu, tidak boleh kita tinggalkannya. Dan adalah Imam Junaid berkata, semoga Allah memberi rahmat akannya, "Al-ibadat alal arifin ahsan minat tijan ala ru'usil muluk." Ibadat di ateueh ureuëng-ureuëng nyang arif lebih bagus daripada mahkota yang ada di atas kepala raja-raja. Ha, jadi lebih bernilai ibadat meunyoe bak ureuëng arif ketimbang mahkota yang dipakai oleh para raja-raja. Latifatun, latifah nyoe nuktatun tu'assiru fin nafsi. Saboh faedah yang bisa memberi bekas dalam até, nyang kheun latifah. Cerita-cerita yang bisa, kheun menggugah, ha, ni bahasa inoe. Cerita yang bisa menggugah nyang kheun latifah. Qila, dikatakan orang, "Inna sababa taubati Ibrahim bin Adham rahimahullah annahu ishtara abdan faqala lahu masmuk, faqala ma sammaitani, faqala ma syaghluk, faqala ma syaghaltani, faqala ma libasuk, faqala ma albastani, faqala ma ikhtiyaruk, qala awa li abdin khiyarah ma sayyidih." Penyebab taubat Ibrahim bin Adham, semoga Allah merahmatinya, annahu ishtara abdan. Ibrahim Adham nyoe termasuk ureuëng nyang kaya raya, konglomerat. Bahwa sungguh Ibrahim bin Adham membeli seorang hamba, budak, geubloe hamba watée nyan. Faqala lahu, maka berkata baginya hamba, "Masmuka, siapa nama kamu?" Ha, hamba sabab manusia jeuet tanyong nan, tak bloe kubeue leupah tanyong nan. Tak bloe kubeue ka nan tatanyong ka. Paling bata tanyong. Poi, ha, atau peue kheun, padum kilo atau ji, padum na treb ka. Nyoe kana nyang geubloe lamiet, maka geutanyong nan bak jih beugaba, "Masmuk, siapa nama kamu?" Faqala, seuôt lamiet nyan, "Ma sammaitani, peue nyang neuboh nan droen keu lôn?" Apa yang tuan hendak memanggil namaku? Ha, kira-kira meunan nyoe terjemah bahasa Indonesia jih. Faqala, maka berkata Ibrahim bin Adham, "Ma syughluk?" Apa kesibukan, apa pekerjaan, peue profesi selama nyoe? Ha, peue weng tubée, peue tak bak muda, hai laén nama lamiet kan kerja-kerja gasa kan. Ha, peue top padé, peue keumeukoh, peue kerja bangunan, ha, peue kebiasaan kerja lé nyoe. Qala, iseuôt lé lamiet nyan, "Ma syaghaltani?" Apa yang engkau berikan pekerjaan akanku? Faqala, maka berkata Ibrahim bin Adham, "Ma libasuk?" Apa pakaian engkau? Qala, "Ma albastani?" Apa yang engkau berikan pakaian akan aku? Qala, geukheun lé Ibrahim bin Adham, "Ma ikhtiyaruk?" Apa pilihan engkau? Qala, seuôt hamba nyan, "Awa li abdi khiyarah?" Adakah seorang hamba memiliki pilihan di hadapan tuannya, beserta tuannya? Nyan lanjut cerita geupeugah lé Ibrahim bin Adham bak teumpat laén, na geulanjut cerita geuklik Ibrahim bin Adham sampai pingsan dari geuklik nyan. Puléh dari pingsan geukheun lam até geuh, "Ta'allamanil ubudiyah min hadzal abdi." Ta'allumuni, belajar aku, ta'allamanil ubudiyah, diajar akan aku, akan berubudiyah daripada ini hamba. Ta'allamanil ubudiyah min hadzal abdi. Geumeurunoe cara menghambakan diri kepada Allah bak hamba nyan. Maka geupeugah lam kitab, ketika Allah ka geukheundaki kebaikan dan hidayah kepada sidroe hamba, sidroe makhluk, sidroe manusia, gohlom teuntée ketika hamba tersebut memiliki seorang guru yang mursyid. Bisa jadi lewat binatang, bisa jadi lewat hamba lagée bunoe. Nyang contoh lewat binatang termasuk lagée Zinnun Al-Misri. Zinnun Al-Misri ketika geuneuk jak rhah bajée lam Krueng Nil, didong kala ikeue, kala jengking. Lumayan besar kala jengking nyang kira-kira meunyoe seungat gobnyan bisa tewas di tempat lah. Yo geuh, ukuran geuneuk sée hanjeuet geumumet lé, sampai dudoe hana pat geuharab geulakée bak Allah. Lheueh geulakée bak Allah, karena hana pat geulakée bantu laén, isée kala jengking nyan. Lheueh isée kala jengking, geukalon ijak kala jengking keudeh bak kayée, iék cut bak kayée. Geukalon iyup bak kayée na sidroe aneuk muda, balih mabök teungeut teungoh éh teler. Rupa jih ikeue aneuk muda nyan pih na uleue neuk patok. Ha, ka lom kiban cara ka geu-eu lé Zinnun Al-Misri. Ka susah geuh keu aneuk muda nyan kiban cara tapeugah. Jih teungoh teler, uleue ikeue beu raya, ineuk uet ni. Tiba-tiba igrob kala jengking dari ateueh bunoe. Nyan igola igrob ka geupike lé Zinnun Al-Misri, nyan i ateueh kala jengking. Iyup uleue. Mandua binasa. Rupa jih teukeudi Tuhan igrob kala jengking, iseungat uleue sehingga uleue maté teumpat, nyan kala jengking ijah laén, aneuk muda nyan seulamat. Nyoe teuh seulamat Allah, hana teuntée. Hana teuntée. Dahai kala jengking bunoe nyang bisa membahayakan aneuk muda, ternyata kon ipoh aneuk muda jih, ipoh uleue. Ha. Jadi, inoe meunan cit, inan membuat peue kheun Zinnun Al-Misri tersadar berarti Allah nyoe bisa melakukan apa sajalah. Bisa menyelamatkan manusia dengan banyak cara nyang na bak Allah. Gohlom teuntée kadang-kadang dengan cara nyang geutanyoe duga. Nyang lagée nyoe, Ibrahim bin Adham sadar gobnyan dalam menghambakan diri kepada Allah, lé geubloe lamiet nyan. Bak jiseuôt lé lamiet, "Ilôn hana pilihan, lôn kon lamiet, hana pilihan, kiban nyang geupiléh lé Allah." Jadi, arti jih, sidroe hamba nyoe harôh menerima apapun yang ditetapkan oleh tuannya. Yang namanya lamiet, kiban nyang geutetapkan lé said harôh teurimong. Itu nyang lamiet, lamiet Allah, tuan nyoe soe Allah. Harôh siap tateurimong kiban nyang geutetapkan lé Allah. Bék na pilihan bak droe, nyan nyang seubeuna jih. Kan? Fahadhihi mau'izatun jalilah, ini adalah pelajaran yang agung. Fa inna qaulahu ma syaghluka, karena kata Ibrahim bin Adham, "Ma syaghluka," apa profesi kamu, pekerjaan kamu, geutanyong bak hamba. Faqala, maka jiseuôt lé hamba, "Ma syaghaltani," apa yang engkau berikan pekerjaan akan aku. Maknanya, maksud dari haba inan lam tafsir isyari jih, peue maksud? Annallaha ta'ala ma syaghalahu illa bitta'at wal ibadat. Bahwa sungguh Allah Ta'ala hana geubi pekerjaan geutanyoe hamba kecuali taat ngon ibadat. Meunyoe tanyoe taakui droe sebagai hamba Allah, bék peubuet buet laén nyang ka geubi lé Allah nyan tapeubuet. Taat dan ibadat. Lagée lamiet bunoe watée geutanyong lé Ibrahim bin Adham, "Peue profesi droe keuh?" Hai, peue nyang niwe droeneuh? Peue nyang niwe droeneuh, nyan profesi lôn, hana profesi laén. Niwe tubée, kuweng tubée. Ha? Ulom, niwe ikat beusoe, ikat beusoe. Ha. Nyan maksud daripada ma syaghaltani bunoe. Makna jih peue nyang geujadikan pekerjaan tanyoe lé Allah, nyan keuh nyan nyang pekerjaan tanyoe hamba. Haitsu qala, sekira-kira geukheun lé Allah lam kitab-Nya Allah yang mulia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di lam kitab Allah jeulaih bahwa profesi tanyoe adalah ibadat. Wa qaulu, dan kheun Ibrahim bin Adham, "Ma libasuka?" Wa qala, maka jiseuôt lé lamiet, "Ma albastani." Maka tidaklah maksud dengan ini pakaian lahé daripada ija. Kon pakaian lahé maksud inan, kon bajée. Walakin asyara, tapi geuisyarah dengan demikian kepada kata Allah, "Wa libasut taqwa dzalika khairun." Pakaian ketakwaan demikian itu lebih baik, yaitu menjauhi, menjunjung tinggi segala perintah dan menjauhi larangan. Di makna pakaian nyan keuh pakaian daripada ketakwaan. Al-ubudiyah. Ubudiyah nyoe makna jih selalu memiliki kesadaran geutanyoe sebagai hamba dari Allah. Sehingga ureuëng nyang memiliki ubudiyah geuseubut ureuëng nyan abdun. Meunyoe ibadah beda. Beda ibadah, ubudiyah, peue sebutan, abudah atau ubudah. Meunyoe ubudiyah, meunyoe ibadah nyoe biasa ureuëng awam. Meunyoe ubudiyah nyoe ureuëng salek. Meunyoe ubudah nyoe ureuëng arif. Ibadah makam ureuëng nyang iyyaka na'budu. Ubudiyah makam ureuëng iyyaka nasta'in. Ubudah makam ureuëng al-mahwu fi syuhudil iyan, ureuëng nyang ka sirna dalam memandang sesuatu yang nampak alam. Ka syuhud, ka deuh Allah nyang hana lé kalon alam, ka fana daripada alam. Nyang ubudah. Atau lam bahasa laén biasa geukheun lé para sufi, ibadat makam ureuëng Islam, makam Islam, ubudiyah makam iman, ubudah makam ihsan. Atau syariat, tarekat, hakikat. Nyang keu ubudiyah, ibadat, ubudah. Ditanyakan akan Imam Ghazali daripada ubudiyah, maka jawab Imam Ghazali, dia nyang ubudiyah na lhée perkara. Pertama, muhafazah ateueh perintah agama. Nyang kedua, ridha dengan keputusan dan kadar Allah dan pembahagian daripada Allah. Nyang keulhée, meninggalkan ridha diri engkau pada mencari ridha Allah. Watée tapeubuet buet, inan na ridha Allah, tapi tanyoe hana that seunang keu buet nyan, nyan hana peureulée open keu seunang tanyoe. Ha, tabiarkan ridha geutanyoe, hana peureulée keu ridha tanyoe, nyang penting beuridha Allah. Beuna lhée peukara nyan baru na ubudiyah. Jaga peurintah syarak, ridha keutetapan dan keuputusan dan peue mantong rezeki nyang geubagi lé Allah jatah tanyoe. Alian dalam mencari ridha Allah, mengabaikan ridha diri geutanyoe. Nyan ubudiyah. Kheun ulama, semoga geubri manfaat lé Allah deungon mereka itu, makam ubudiyah sebaik-baik makam. Karenanya ubudiyah adalah penciptaan. Geucipta tanyoe si untuk ubudiyah. Ubudiyah ngon ibadat muphom lé beda. Meunyan lé beda, mana tu muphom tu dah. Nyan ibadat, tanyoe amal zawahir lagée, amal zahir badan lagée. Teutrok watée seumayang, seumayang, nyan ibadat kheun. Maka pelaku jih kheun abid. Meunyoe ubudiyah, tarasakan suasana kesadaran, memiliki kesadaran bak tanyoe bahwa tanyoe adalah sebagai hamba Allah. Teuntèe nyang namanya hamba Allah, apapun hana ikhtiar. Geubri musibah lé Allah, tateurimong, saba, tawakal. Geubri raseuki uroe nyoe, tateurimong, syukur. Hana geubri, tatawakal. Nyang kheun ubudiyah. Di ubudiyah nyoe menghambakan diri, memiliki kesadaran bahwa tanyoe sebagai hamba, nyan leubeh tinggi makam jih. Maka karena abdun nyan leubeh tinggi makam, meunyoe ibadat ureueng peubuet jih kheun abid, meunyoe ubudiyah ureueng peubuet jih kheun abdun. Maka karena abdun nyoe makam nyang tinggi, ketika Nabi Allah geu-Isra lé, atau kheun Nabi geu-Isra lé Allah, geuseubut Muhammad dengan abdun. Padahai Muhammad memiliki gelar yang lain, Rasulullah, Habibullah, Nabiullah, dan sebagainya. Tapi subhanallazi asra bi abdihi lailan. Kon asra bi rasulihi, kon asra bi habibihi, kon asra bi nabiyihi. Karena abdun nyoe na dua boh hikmat geuba lam tafsir Fakhrur Razi nan, na dua boh sebut abdihi. Pertama, karena untuk geuneuk sebut bahwa abdun adalah makam paling mulia. Yang kedua, manfaat keu umat faedah jih, supaya lé umat bèk isangka ngon gara-gara Nabi Isra Mi'raj, Nabi nyoe adalah syarik Allah. Maka inan geuseubut abdihi. Ha, jadi walaupun ka geupeu-Isra Mi'raj, tetap abdihi. Jadi abdun nyan adalah makam paling mulia. Ka, abdun kiban, abdun yang dalam arti memiliki kesadaran tanyoe sebagai hamba Allah, sehingga peue mantong nyang geutanyoe peubuet memiliki kepasrahan terhadap Allah. Karena arti dari menghamba kepada Allah yaitu kepasrahan, melepaskan segala ketergantungan tanyoe kepada selain Tuhan, nyan makna menghambakan diri. Jadi ubudiyah menghambakan diri, beda ngon ibadat. Nyoe ubudiyah menghambakan diri dalam arti kata kepasrahan dan melepaskan segala ketergantungan tanyoe kepada selain Tuhan. Oh, berarti nyang ka lagèe Jabariyah, ha? Oh, hana, beda. Kon berarti geutanyoe hamba lagèe wayang yang hana memiliki kemampuan dalam melakukan tindakan, kon meunan, nyan Jabariyah. Tetapi kepasrahan dalam arti pengetahuan yang memperluas hati geutanyoe manusia dari kesempitan. Ampun. Meuseu saat tahadapi corona. Saat tahadapi corona lewat nyoe dengan berita yang na bak media dari para medis yang bahwa corona yang sangat bahaya sehingga hanjeuet taduek meuto hanjeuet lé ngon ureueng. Kegiatan-kegiatan sosial hanjeuet talakukan lé. Nyang meunyoe tanyoe hana pasrah keu Allah, kira-kira peuluas até tanyoe peusempit? Sempit lah até, meutateubiet hana jeuet. Sempit udeb tanyoe. Tapi pakon tanyoe uroe nyoe mantong bisa tersenyum, uroe nyoe tanyoe mantong bisa udeb tenang, walaupun kadang-kadang tanijak u keudè hana lé bebas lagèe barokon, karena memiliki kepasrahan hati kepada Allah yang membuat até tanyoe luwah. Pakon luwah até tanyoe? Karena ubudiyah, tanggap droe teuh hamba, nyang hamba nyoe adalah geuatô lé Allah. Geutanyoe hamba tidak memiliki ikhtiar. Allah yang memiliki ikhtiar. Ya Allah hana geuteukeudi corona nyan trok, tanyoe teutap han trok. Tapi hana meusaho hana jijak lé. Meunyoe tanyoe kon ureueng meuiman, ya teuh, makanya i luwa nanggroe na nyang ipoh droe deungoe. Itali ipoh droe deungoe, karena stres, karena ureueng nyan kon ureueng meuiman. Stres dia dihadapi penyakit lagèe nyan. Di Taiwan, di Cina ipoh droe dum. Nyan dum keutakutan sehingga ipoh droe. Pakon tanyoe hana keutakutan sampai trok tingkat nyan? Karena na keimanan lam até, karena taanggap droe teuh hamba. Nyang nyan makna jih kepasrahan dalam pengetahuan yang memperluas hati manusia dari kesempitan. Nyang barokon nyang sempit gara-gara seurah droe bak Allah, luwah até. Jadi pasrah dalam arti kata lagèe nyan makna ubudiyah nyoe. Jadi karena makam paling mulia yang adalah karenanya ubudiyah adalah penciptaan, geucipta lé Allah cit karena ubudiyah nyan. Berkata Ustaz Abu Ali Ad-Dakkak, Abu Ali Ad-Dakkak nyoe mertua daripada Imam Kusyairi. Imam Kusyairi yang tuléh kitab Risalah Kusyairiyah. "Laisa lil mu'min sifatun atammu wala asyraf minal ubudiyah." Tidak ada bagi seorang beriman sifat yang lebih sempurna dan lebih mulia daripada ubudiyah. Ha, sifat manusia yang paling sempurna nyang tabandeng ngon ibadat adalah ubudiyah. Meunyoe ubudah bunoe cit ka sifeuet hal nyang ka sifeuet ureueng lam ka trok makam arifin. Dinoe nyang geubandeng antara ibadat ngon ubudiyah. Ibadat ngon ubudiyah leubeh sempurna Ubudiyah karena ini geuitlak akan ubudiyah lé Allah, arti nabi nyan Allah. Fi asyrafil mawatin, bak seumulia-mulia teumpat, deungon firman Allah, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitab, tabarakalladzi nazzalal furqan 'ala 'abdihi, wa auha ila 'abdihi ma auha." Bak teumpat-teumpat nyang hebat-hebat hana geuseubut deungon kata-kata rasul dan deungon kata-kata Habibullah dan deungon kata-kata Nabiullah, tapi geuseubut deungon kata-kata abdun. Muhammad sebagai abdun Allah geupeurjalan lé Allah bak watée malam dari Makkah u Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis mi'raj keu Sidratul Muntaha. Muhammad sebagai abdun Allah geujok kitab Al-Quran lé Allah. Muhammad sebagai abdun Allah geupeutreun kitab nyang membedakan hak dan batil lé Allah. Muhammad sebagai abdun Allah geuwahyu lé Allah peue nyang geuwahyu. Mandum abdun geuseubut di teumpat-teumpat nyang termulia nyan, mawatin, teumpat-teumpat nyang mulia, asyrafil mawatin, mandum ngon kata-kata abdun geuseubut lé Allah. Nyan tanda peue atra? Tanda abdun nyoe adalah makam paling mulia. Mah hana cocok, masa sidroe ureuëng nyang geubi, peue kheun geubi keumuliaan geuseubut ngon kata-kata hana mulia. Itu contoh nyang hana mulia meunyoe bak donya. Nyoe akhirat kan, meunyoe bak donya nyang hana mulia peue atra meusti. Tapi nyoe lamiet donya hana mulia, di lamiet manusia hana mulia. Meusti meu'èt noe mantong takheun, meusti meunoe kata-kata jih. Sidroe ureuëng ka geupeukawen aneuëk ngon supir. Ha, nyan ureuëng risih tadeungoe. Masa ngon supir geukawen aneuëk, ya kan? Karena lam pandangan dunia, supir nyoe kan profesi berarti kureueng. Hana mulia lah. Tanyoe tak mita gaji, tak mé-mé gob nyan hana mulia. Hana si supir abu nyang keu mita gaji, nyang khidmat keu abu. Ha. Supir ureuëng mita péng ngon supir, supir pegawai, supir pengusaha, supir ureuëng kaya. Tak mé-mé hôi jak pulo ureuëng kaya geujak bak teumpat maksiet ngon sabe. Malam nyang tak nyang jak bak klub. Malam nyoe geujak bak klub nyoe, malam singoh geujak bak klub jih, malam nyoe geujak mé selingkuhan nyoe, malam singoh geujak mé selingkuhan jih. Tanyoe nyang tukang intat-intat gobnyan. Intat gobnyan dari jak nuraka, intat tanyoe. Mai na jroh profesi nyan. Dan i beukawen lé po moto bunoe, lé toke beukawen dak aneuk ngon supir, dikira deungon po. Ngon supir beukawen aneuk keu. I hana ureuëng laén kan. Ha, di kan nyang beulaén bah depu, meunyoe sesuatu nyang gét, hana cocok meunyoe taseubut ngon ata hana gét. Nanti peukawen aneuk, peukawen aneuk nyan kon saboh hal nyang mulia lé. Hana keu barang gasoe ureuëng item jok aneuk. Tapi ketika geupeukawen ngon supir, dia beurah lé gok kan hana sinkron kheun. Peukawen aneuk. Ha mungken ureuëng aneuk geuh, darah droe geuh, keluarga geuh, juzuk geuh, geujok keu barang gasoe, ureuëng-ureuëng hana jeulaih meusti. Nah, nyan inoe ketika geuseubut lé Allah bak teumpat-teumpat nyang mulia, inoe geuseubut ngon kata-kata abdun. Ha mungken abdun nyan hana gét. Ka pasti abdun nyan adalah makam nyang paling mulia. Wa min kalami Sayyidina Imam Qutub Abdullah ibni Alawi Al-Haddad, dan sebahagian daripada kalam Imam Qutub Abdullah bin Alawi Al-Haddad, semoga Allah memberi manfaat dengannya, sungguh geujadi lé Allah dengan hikmah Allah yang azali, hikmat Allah yang kana bak masa azali akan kebahagiaan yang abadi pada memastikan ubudiyah. Kamu tuléh sudah dari sana, nyang lam bahasa Indonesia kheun. Nyang menjawab sudah dari sono. Ha, ka dari sana, ka dari masa azali kan ka geutetapkan lé Allah bahwa untuk mendapat kebahagiaan abadi, peupasti droe teuh sebagai hamba. Nyan sagai, hana kunci laén. Ka pasti droe teuh sebagai hamba Allah, baru meurumpok sa'adah abadiyah. Wa hiya, kiban makna ubudiyah, an tunzil nafsaka min rabbika bimanzilati abdika minka, bahwa engkau posisikan diri engkau dengan Tuhan engkau, daripada Tuhan engkau, pada posisi hamba engkau daripadanya engkau. Taposisi droe teuh lagée lamiet tanyoe. Tanyoe meunyoe na lamiet, kiban posisi jih ngon tanyoe. Nyang keu meunan posisi tanyoe ngon Allah. Nyan bang posisi. Nyan nyoe peureulée beuna ubudiyah. Wa bihaqqin, dan dengan sebenarnya aku katakan, la yastati'u ahadun ayatakarrab ilallah bimisli tahaqqu bi ausafil ubudiyati minal faqri wa dhillah wa izhar maskanah wa tawadhu wal inkifat ila ghairi dzalika min ausafil abdi. Nyoe ka geupeugah nyang ubé buet. Bunoe ka geupeuék tanyoe geuyue beu ubudiyah lé. Ma ék barang gasoe ubudiyah nyan. Ha, lôn kheun nyang sebenarnya kheun imam, kheun musannif, la yastati. Han sanggup seseorang bahwa ipeutoe droe kepada Allah dengan misil memastikan, memaksimalkan atau memastikan dengan sifat-sifat penghambaannya. Atau sifat penghambaan, fakir, butuh kepada Allah, antumul fuqara'u ilallah, zillah, hina tanyoe di hadapan Allah, izhar maskanah, tapeunampak tanyoe miskin, hana memiliki sapeue, tawadhu, rendah, ha, rendah hati, inkifat, merendah diri di hadapan Allah, hingga laén demikian pada sifeuet-sifeuet hamba. Nyan beuna mamandum nyan hanya ureuëng-ureuëng nyang geutulông lé Allah sagai nyang ék. Hana mamandum ék. Bunoe bah that ka geupeugah, ka geupeuék glah lé, ka geupeutreun maju, ka geupeuguru, oh. Hana ék mamandum cit nyan untuk memastikan ubudiyah nyan. Geupeugah lé Syekh Ahmad Rifai. Ahmad Rifai nyan salah sidroe daripada zuriat Rasul cit, pendiri tarekat Rifaiyah di Maroko. Nyang di Maroko le tarekat Rifaiyah. Nyang wafeuet thon 578 Hijriah. Peue geupeugah lé Ahmad Rifai, "Salaktu kulla turuq al-musilah ilallah, fama raaitu aqrab wala ashal wala aslah minal iftikar wa dzulli wal inkisar." Aku menempuh seluruh jalan yang bisa mengantarkan kepada Allah. Jalan nyang jipeutrok keu Allah ka lôn tempuh mandum, kheun Ahmad Rifai. Maka tidak aku lihat yang lebih dekat dan tidak yang lebih mudah dan tidak yang lebih layak, yang lebih pantas daripada merendah diri dan butuh kepada Allah dan pecah hati, inkisar. Inkisar, remuk redam. Ha, itu nyang bak lagu na, remuk redam na, cintaku remuk redam. Nyoe remuk redam até tanyoe di hadapan Allah. Anco até, weueh deungon beulinang air mata, peucah até tanyoe di teungoh malam mengharap belas kasihan daripada Allah. Anco até nyan baru tukang peutrok tanyoe leubeh cepat kepada Allah. Nyan anco até laén. Anco até bak taeu hareuta gob, ma anco até fakir kan. Ha, di pala laén anco até fakir. Bak taeu ureuëng pajoh mi udeueng, ma hai bi bacut anco, anco até fakir. Tanggap ureuëng fakir bak ata donya tanyoe. Di taeu gob ék moto mewah, ma anco até fakir. Taeu peurumoh gob tari, anco até fakir. Jadi, bak ata-ata donya tanggap ureuëng fakir. Taeu peurumoh gob tari tak pulo awak glah tu kan. Ha, kata kami kawin ngon that tari peurumoh, padahai droe biasa-biasa mantong, ha. Droe muka pas-pasan, tapi peurumoh luar biasa, lagée bintang filem ni, anco até fakir. Anco até fakir tanyoe, bak ata-ata nyang kon ibadat, kon bak Allah anco até fakir. Ka keuh meunan. Menurut tingkat roh tu. Wa qala fil Hikam Athaiyah, dan berkata Ibnu Athaillah lam kitab Hikam, geukheun Hikam Athaiyah karena na Hikam Haddadiyah. Na lhée droe peungarang kitab Hikam, ka tuwoe lôn sidroe teuk. Nyang saboh ata Imam Haddad, Imam Haddad bak lôn na Hikam Imam Haddad. Imam Haddad na tuléh Hikam cit. Ibnu Athaillah pih na Hikam, sidroe teuk soe lé Ibnu peue ka tuwoe lôn. Maka geukait Hikam Athaiyah, ha, sabab na Hikam Haddadiyah pulo meunyoe di kalangan habaib biasa Hikam Imam Haddad nyang sering geubaca. Lagée watée geujak Abi Umar u Malaysia kan Hikam Imam Haddad geubaca lam pengajian beungoh. Kaina geukait Athaiyah, nyang geupeue Athaiyah lam. La yukhrijuka minal wasfi ila syuhudul wasaf. Tidak bisa mengeluarkan engkau daripada sifat kecuali memandang sifat. Ha, kiban tanyoe han teuleupah daripada sifat meunyoe hana tapandang sifat. Nyang hana muphom nyang kalam ulama-ulama rayeuk, nyan ho ka geupeuleueh, yakni bil wasfil awal wasfal abdi wa bisani wasfar rabbi. Dikehendaki dengan sifat pertama akan sifat hamba. Dikehendaki dengan sifat kedua akan sifat Tuhan. Sifat Tuhan jalal, tinggi, sifat hamba rendah. Tanyoe barô ék tasuet droe daripada rendah ketika memandang sifat tinggi Tuhan. Tanyoe baru mampu tahilangkan penyakit-penyakit nyang hana gét ketika ka mampu melihat sifat-sifat yang tinggi. Tanyoe baru mampu menghambakan diri kepada Allah, gadôh penyakit teukabô, mampu bersabar, mampu bertawakal, mampu taslim kepada Allah ketika ka takalon sifat Allah. Ya, meunyoe mantong hana deuh taeu sifat Allah, mantong taanggap na bak droe teuh dumpu, sang-sang hana peureulée kepada Allah. Ha, maka inoe peugah han ék peuteubiet droe daripada hamba kecuali dengan han ék peuteubiet droe daripada wasaf, makna jih wasaf nyang hana gét, kecuali memandang wasaf, wasaf nyang gét. Ha, wasaf nyang hana gét, wasaf hamba, wasaf nyang gét, wasaf Tuhan. Fa idza tahaqqaqal abdu biwasfihi minadh dha'fi wadh dhulli wal iftikar, amaddahul haq biwasfihi minal quwwah wal izzah wal ana, wal ghana. Apabila telah memastikan oleh hamba dengan sifatnya hamba daripada lemah, hina dan butuh kepada Allah, amaddahu, geutulông akannya hamba lé Allah yang Maha Benar dengan sifatnya Allah daripada kuat, izzi, mulia, wal ghana, dan kaya. Nyang kian man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Tiga makna kiban, ureuëng nyang ka jiteupeue droe leumoh, droe butuh kepada Tuhan, droe meuhajat, baru ituri Tuhan. Nah. Inoe meunan cit, meunyoe ka jiteupeue droe hamba jih leumoh, hina dan meuhajat keu Allah, baru Allah geutulông dengan sifat Allah, yaitu Allah memiliki maha kekuatan, maha kuat, maha mulia, maha kaya. Dan riwayat pada Imam Kutub Ali bin Muhammad Al-Habsyi, nyang murid daripada Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas nyang lôn jok baca Fatihah baroe. Ha, itu Imam Imam Ali Habsyi. Imam Ali Habsyi nyoe pernah geujak u Jawa 5 thon sagai tinggai. Cucoe gobnyan na di Solo, Habib Anis Al-Habsyi. Nyan cucoe daripada Habib Ali Al-Habsyi. Habib Ali Al-Habsyi umur 37 thon ka geubangun ribat di kota Seiwun. Kota Seiwun nyoe, saya kira sekitar 25 minit daripada Tarim. Jadi ribat, awwalu ribat fi Hadramaut, nyang keu ribat Imam Habib Ali Al-Habsyi, nyang po wirid Rabbi inni ya dzas sifatil aliyah ka imam bil fina uridu atiyah lam kitab Khulasatul Madad na wirid gobnyan. Bak syair-syair watée baca lé suboh na, gohlom suboh. Nyang kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, gobnyan murid daripada Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Watée geupeugah lé Imam Qutub Ali bin Muhammad Al-Habsyi, lôn kalon Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas. Habib Saleh nyoe bak nyang geujak jok aneuk, geujak jok Habib Ahmad bin Hasan meunoe lé mak geuh nyan gara-gara buta mata na. Geujak jok bak Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, wali besar nyan. Fasa'altu, maka lôn tanyong akannya Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, "Ma asasu tarikatil qaum?" Apa pondamen? Pondamen ataupun pondasi tarikah kaum, tarikah kaum sufi maksud jih. Qala, geujaweueb, "Syai'ani," dua perkara. Salah saboh jih na nyang zahir dan nyang laén baten. Adapun nyang zahir, istighna anin nas, bék butuh kepada manusia, bék meugantung bak manusia. Adapun nyang baten, ubudiyah mahdzah, menghambakan diri kepada Allah semata-mata, beumurni tahambakan diri kepada Allah. Dua boh. Secara lahé tanyoe bék butuh keu ureuëng, bék butuh keu manusia, bék butuh keu makhluk. Secara baten tanyoe tahambakan diri kepada Allah semata-mata. Qultu, lôn tanyong kheun Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, "Illam aqdir alaihima," meunyoe han sanggob pakri. "Utlubhuma minallah," ka lakée bak Allah sanggob, bék peugah han. Ha. "Utlubhuma minallah." Lakée akan keduanya daripada Allah. Berarti hana cara laén. Berarti hana pilihan kedua. Meunoe buah kedua macam. Meunyoe hana nyan na pilihan laén, hana, lakée beugeubi lé Allah. Hana pilihan laén. Al-farqu bainal ibadah wal ubudiyah wal ubudah. Beda antara ibadat, ubudiyah dan ubudah. Kheun Sayyidina Imam Aidarus bin Umar Al-Habsyi, Sayyidina Imam Al-Aidarus bin Umar Al-Habsyi nyang wafeuet thon 1314 Hijriah. Bermula ibadah itu taat dengan perbuatan ma'murat wa tarkil manhiyat. Tapeubuet buet nyang geupeurintah dan tapeujiôh nyang geularang, nyan ibadat. Teunama tanyoe tapeubuet nyang geupeurintah lé Allah, tapeujiôh nyang geuyue lé Allah, nyang geularang lé Allah, nyan ka geukheun geutanyoe ureuëng ibadat. Tanyoe ka geukheun abid. Artinya upaya ureuëng nyang melakukan perlawanan terhadap dorongan hawa nafsu untuk geutaklok nafsu gobnyan agar geupeubuet peue nyang geuyue lé Allah, geupeujiôh peue nyang geularang lé Allah. Nyan ka geukheun ibadat. Amal ashabul yamin geukheun. Atau ibadat nyoe na cit geukheun amal ureuëng alim. Sabab meunyoe ubudiyah nyan amal muktasid, nyoe ubudah nyan amal as-sabiqu bil khairat kheun. Le that nama-nama istilah tu. Atau na geukheun laén lom ibadat nyoe makam iyyaka na'budu. Nyoe ubudiyah makam iyyaka nasta'in. Tanyoe na geukheun, hana geukheun, meunyoe gohlom na ubudiyah, gohlom na makam iyyaka nasta'in. Sabab até mantong teugantung bak makhluk. Maka na ceurita lam Hikam nyan, watée taseumbahyang tabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," kheun lé malaikat, "Kadzabta." Sulet kah. Akan Droeneuh lôn seumbah dan akan Droeneuh lakée bantu. Tena barang kapeue teuingat bak manusia. Ya kan? Tena barang kapeue teuingat bak manusia. Talakée harapan bak manusia, taharap bantuan bak manusia. Watée ka keucewa, barô woe bak Allah. Nyoe phon bak manusia lé. Watée ka keucewa, barô woe bak Allah. Ya kan? Makanya watée taseumbahyang, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," kadzabta kheun malaikat. Sulet peue peugah. Hanjal lé taseumbahyang ka ta-SMS ngon ai. Watée hai bi uma na bék ngieng masak lé, kiban lé bacut lakée mutang ngon gabi kan. Jadi kan bak Allah, tuwoe di bak Allah di, bak manusia leubeh taharap. Nyan geukheun tanyoe makam iyyaka na'budu, gohlom makam iyyaka nasta'in. Ha. Nyan ibadat. Nyoe ubudiyah, ma dzukira makrunan bil ikhlas lillah. Ubudiyah taat deungon peubuet ata nyang geupeurintah, tinggai ata nyang geularang, tapi dibarengi deungon keikhlasan karena Allah. Jadi keadaan orang yang bergerak menuju kepada Allah dengan keluasan hati dan kelapangan jiwa hati mereka dan syuhud kepada Allah. Oh, nyan ka makam ubudah, kon ubudiyah. Meunyoe ubudiyah nyan tanyoe mantong tabarengi deungon keikhlasan. Tapeubuet peue nyang geuyue, tapeujiôh peue nyang geutinggai, tapeubuet peue nyang geuyue, tapeujiôh peue nyang geularang, tatinggai peue nyang geularang. Nyan meunyoe hana tabarengi deungon keikhlasan karena Allah, mantong meuharab ho laén, nyan ibadat kheun. Meunyoe ka ikhlas karena Allah, hana meuharab lé keupada peue laén, nyan barô kheun ubudiyah. Lagée contoh Rabi'ah Adawiyah, kiban kheun Rabi'ah Adawiyah, lôn ibadat sekalipun Allah hana geuciptakan syurga dan neraka. Lagée bak lagu Krisye keunan. Andainya neraka pun hana geuciptakan, kiban peugah deh. Hanya diri akan sesuatu ibadat taat. Hana takheun lé lôn rukuk, hana takheun lé lôn sujud, hana takheun lé lôn seumayang, hana takheun lé lôn puasa. Keu hana kheun bak babah tok nyan, secara perasaan batin. Batin tanyoe, peue nyang tapeubuet nyoe mandum la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bal masyhud sahib ubudah al-haq, tetapi yang dilihat oleh sahib ubudah, ureuëng nyang ka trok tingkat ubudah, al-haq, Allah. Allah nyang deuh. Wa syuhudul minnah lahu, dan memandang anugerah daripada Allah dari baginya. Memandang anugerah baginya sahib ubudah. Jadi, watée geupeubuet ibadat, gobnyan nyang deuh anugerah Allah keu gobnyan. Jadi, hana deuh lé diri gobnyan, ka gaib daripada diri, ka deuh Allah. Nyang maksud lé Allah, "Balillah yamunnu alaikum an hadakum lil iman." Tetapi Allah memberi nikmat, memberi anugerah di atas kamu, bahwa memberi petunjuk akan kamu untuk keimanan. Geutanyoe hana deuh lom minnah Allah, hana deuh minnah watée tapeubuet ibadat. Na meu'oh lé maksud hana deuh minnah? Hana teuingat bahwa ibadat nyan adalah salah saboh daripada anugerah Allah. Tapi nyang deuh anugerah Allah kiban, meunyoe le péng kan? Nyan, meunyoe le péng, na péng nyan meuguni-guni, na harta benda nyan barô takheun hadza min fadli rabbi. Nyan barô takheun bak ureuëng hana can sagai lé nyoe. Dan ibadat luar biasa, tawirid, tazikir, tapi tapeugah hana can. Tentang ibadat nyan kon can. Padahai ibadat, wirid, zikir nyan termasuk minnah daripada Allah. Bukti jih dum ureuëng nyang hana geuanugerah Allah hana rôh lam ibadat. Dum ureuëng nyang rumoh bidai meuseujid, han trok meuseujid kecuali teuh lé meuninggai. Ha, nyan karena hana minnah daripada Allah. Jadi melihat minnah daripada Allah ketika beribadat dan nyang deuh Allah gaib daripada diri, nyan tingkat makam ubudah, nyan makam ihsan kan. Makam ureuëng arif. Maka an ta'budallah ka'annaka tarah. Ha, dengan ibadat deuh bahwa ibadat geuh nyan adalah minnah anugerah daripada Allah. Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama, dan tidak engkau lempar ketika engkau lempar, tetapi Allah yang melempar. Nyan ka makam hakikat. Wa ma ramaita idz ramaita. Nyan berarti na geupeuseubut rhom bak tanyoe. Walakinnallaha rama, tapi nyang rhom beubuet, nyang rhom hakikat adalah Allah. Intaha min majmu' kalamihi an-nahril maurud. Habéh daripada majmu' kalamnya, soe bunoe, Imam Aidarus, daripada kitab An-Nahril Maurud. Kitab An-Nahril Maurud nyoe geukarang lé Habib Ubaidillah bin Muhsin As-Saggaf. Ubaidillah bin Muhsin As-Saggaf nyan murid daripada Habib Aidarus bin Umar Al-Habsyi. Dalam kitab An-Nahrul Maurud nyan geutuléh tentang manakib-manakib daripada Imam Aidarus. Kheun Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, semoga Allah meridainya, "Al-ibadat wazifah ahlil Islam," nyoe ju kana, "Al-ubudiyah li ahlil iman, al-ubudah li ahlil ihsan." Ibadat wazifah ahli Islam, ureuëng nyang mantong Islam, gohlom trok makam iman, gohlom trok makam ihsan, nyan ibadat. Peujiôh peue nyang geularang, peubuet peue nyang geusuroh. Meunyoe ubudiyah nyan ka trok makam menghambakan diri, nyan keu ureuëng ahlul iman. Meunyoe ubudah nyan ureuëng ahlul ihsan. Berarti ka trok bak tingkat keadaan jiwa gobnyan menuju kepada Allah, memiliki kelapangan jiwa, dan gobnyan, até gobnyan selalu syuhud memandang kepada Allah dan minnah Allah. Hana deuh lé perbuatan diri. Nyoe mantong gadôh bileueng-bileueng amal, nyan berarti gohlom mantong deuh amal, mantong deuh perbuatan diri. Katanya mantong deuh, ha, mantong teuingat, alhamdulillah lam minggu nyoe ka idong tahajud lawét corona. Alhamdulillah lam minggu nyoe ka idong duha. Nyan ka mantong deuh perbuatan diri tanyoe kan? Ha, nyan gohlom trok makam ubudah, ha. Nyoe ureuëng ka trok makam ubudah, hana deuh lé perbuatan nyang peubuet nyan, kon lé perbuatan diri gobnyan, nyan peugah gambaran sagai. Sabab syuhud nyang maksud nyan kon syuhud ngon mata, syuhud ngon até. Jadi peue nyang geupeubuet nyan meumandum minnah daripada Allah. Dan nyang deuh minnah, nyang barô deuh minnah anugerah ataupun nikmat meunyoe ata nyang berupa harta benda, meunyoe nyang kon harta benda kon minnah tentang. Kira-kira meunan gambaran jih lé. Jadi na ubudah, ibadat, ubudiyah, lam Hikam na pernah cit geubahas ata nyoe. Jadi ureuëng ka trok makam ihsan, nyan berarti geukheun ubudah nyan, kon lé ibadat, nah. Ka leubeh tinggi lom. Ibadat, ubudiyah, ubudah. Nyan ibadat na watée-watée, nyan ubudiyah hana 24 jeuem. Menghambakan diri kepada Allah dalam segala hal. Nyan ubudiyah. Teumasok saba, teumasok tawakal, teumasok ridha deungon peue keuteuntuan Allah, nyan ubudiyah. Hana geuakui droe hamba. Tapi nyang ibadat hana, nyang ibadat watèe-watèe khusus sagai jih. Ha, di ureueng mantong ubit that nyang ibadat. Nyang ubudiyah angka tinggi. Nyang ubudah nyan cit ka ghaib anin nafsi, cuman.